sælir góðir áhorfendur og velkomnir með okkur á Stöð 2 Sport. Hér framundan stórleikur Keflavíkur og Íringa og með mér í þessari lýsingu kvöld Svali Björgvinsson. Svali, doktor í körfuboltafræðum, hvað fáum við að sjá hér á fjölum íþróttahúsinu í Keflavík? Við fáum væntanlega að sjá milljandi stemmingu, það sé pottur. Við erum að sjá náttúrulega, þetta búin að vera ofboðslega áhugavert einvígi. Við erum búin að sjá IR-lið sem spilaði í vetur, í heild kannski ekki vera nægilega stöðugur, enduðu í 7. sæti, voru í frábæri undir KR og koma svo svellkaldir í þetta einvígi og vinna tvo fyrstu leikina sannfærandi meðal hans fyrsta leikinn hér. Á móti Keflavíkurliði sem efstir eftir deildakeppnina, voru frábæri fyrir áramót og svo aðeins hægðaðum eftir áramót. Og þeir voru fjarri eðlilegri getu í fyrstu tveim leikjunum, svo síðustu tveim leikjunum herðaðir vörnina og faraði kannski þann leik sem þeir þekkja að bera, þeir fara að stýra honum og berja Íringar út úr sínu leik og eru með kannski tempóðu símein í sínu. Hins vegar þetta nýr leikur og Íringar alltaf hefna fyrir Björn Bónda, þeir minnst hann að hafa verið særður og illa leikinn og þeir ætla að koma þetta mjög öryggi. Ég ger ráð fyrir hörkuleik, ég ger ráð fyrir að Keflavík komi mjög grimmir og verði sýningu er í þriggja stiga skotum strax í byrjun og ef þeir ná forskoti verða erfitt, en ef Íringar ná að standa blikkinn í vörninni og ná ekki að Keflavík ná ekki taka út sínu leik, þá er þetta verður pottið klárlega skemmtun, þá verður þetta hörkuleikur getur farið alla vegu. Hér voru að tilgerða að hann hafi verið uppselt í státurhúsi í Keflavík og það segir nú kannski sögu stemminguna, fullt af Íringum, en ekki sveiflan með Keflvíkingum eftir tvo samferðir? Já, það alveg fljótt og þeir eru heimavelli, við skulum að þeir eru ekki gjafmildir á heimavelli, það er ástæða fyrir þetta kallast sláturhúsið en ekki gróðurhúsið eða blómaskálin, að hérna eru liðið, það yfirleitt ekki góð meðferð sem menn fá hérna og fleiri fara hér súrir en kátir, þannig að það er klárlega, en hins vegar press á Keflvíkingum líka, það að tapa fyrir liðið í 7. sæti er í fyrst skipti sögunni og að komast, þannig að þetta er allt upp í loft og Íringar eru með mjög sterkt lið, með frábærar erlenda leikmenn sem er stjórnandi hérna, Nate Brown, Reggur er með betri íslenska leikmönnum og þeir eru með sterkan hóp, þannig að þetta er ekki auðveld bráð mjög gefinn fyrir Keflvíkingum. Ja, eins og þið heyrið þá er Svali Björgvinsson að búast við hörku leikir í kvöld og ég reikna með þið líka. Eins og gæta á maður, það er fullt hús hér í Íþróttahúsinu Keflavík. Rétt áðan náði Þorsteinn Gunnarsson í tvo leikmenn úr liðunum. Þá Hreggviður Magnússon og Gunnar Einarsson, við skulum fyrst heyra hvað Hreggviður Magnússon hafði um leikinn í kvöld að segja. Það er eitthvað hvernig svona leggst þessi oddaleikur í þig? Ég bara hef alltaf búin að sofa, ég hef búin að hlakka svo til að koma hérna og klára þessa seríu, fullt og fyrir allt sko. Það er náttúrulega búin að vera mikið að búin að ganga á og hérna og mikið sveipur í þessum fáu leikjum sem við erum búin að spila hérna. En ég held að bæði lið séu alveg með gæsahúða þeir hlakka svo til að spila, þannig að það á bara við hérna. Það verður engin raskelling í kvöldi, það? Það sjálfsögðu ekki, já, nema bara okkar alveg. En svona hvernig líst þér á þetta Keflavíkurlið? Þeir eru að spila svolítið grimmt á okkur í síðustu tveimur leikjum. Já, við höfum bara ekki látið slag standa og látið hart mæta hörðu, þannig að það verður bara öðruvísi leikur í kvöld og við ætlum bara að bjóða hérna áhorfendur sem eru búin að vera frábæri bæði hjá þeim og okkur og að mæta hérna dyggir stuðningsmenn á leikja. Rosa gaman þegar það er svona flott umgjörð og mikið stemning hérna á leikjum, þannig að það ætlum bara að láta og fá eitthvað fyrir peningana. Einhver svona leikmaður í Keflavíkurliðinu sem vilt nefna sérstaklega sem að þú átti vandræði með? Nei. Það hérna, ég mættur hérna til að spila í kvöld og hlakka bara til að taka á þeim öllum. En þetta er nú gama stórveldi og því að við unnið flesta titla gegnum tíðina, er ekki komið tíma á ykkur núna? Sjálfsögðu, þetta er náttúrulega búin að vera mikill metnar hjá okkur að hérna, endurvekja hennar reisa. Þetta er náttúrulega hérna, söguríkt félag og hérna, eigum flesta Íslandsmeistaratitla eins og þú nefndir réttilega. Þannig að það er komið tími, við fengum bikarmeistaratitil í fyrra og núna er hérna, góður sjens á að hérna, fara alla leið, þannig að það ætlum okkur klálega að gera það. En liðið í 7. sæti deildinni, er ekki svolítið skrítið að einhvern veginn að það skulle allt innu hirða þetta saman? Það er að skemmtilega við þetta maður, það eru sko sjö gríðalega öflug lið sko, sem að geta öllu unni gott annað og hérna og þess vegna er úrslitakeppnin svona rosalega hress og fjöru og búin að vera það núna hingað til. Þannig að hin serían er búin að vera öflug, KR serían var öflug, þessi sería er búin að vera sko upp og niður og allur regnbóins litir hérna koma ljós, þannig að þetta er náttúrulega bara skemmtilegt. Gunnar Einarsson fyrir liði Keflavíkur, hvernig svona lístin á þessa odda rimmu? Það er mjög hönnett bara mjög gaman og skemmtilegir leikir. Við erum þetta vöknum ekki fyrir inn í þriðja leik. Og þá með látum að segja? Já. Og bara fórum í þetta bara að fullri hörku og bara búin að spila eins og kattmenn. Er það ekki akkurat máli? Þið börðuð svolítið á þeim loksins í þriðja og fjórða leik? Já, bara við börðumst og uppskornum sigur. Það er akkurat það sem við þurfum að gera í dag, það er sama. En þeir svona eru svolítið óútreinanlegir einhvern veginn í nýju svolítið saman? Já, við erum eiginlega sjálfum okkur vestið bara. Eins og við komum út í síðustu seríu, í þessari seríu. Það meina að segja, fyrsta leiknum voru óhefnir, öðrum leiknum voru bara sjálfstyrstikarinnlega bara mjög neðalega. Svona það var í okkur upp í þriðja og fjórða og
stefnin er bara upp á við. En þið hafið hefðina og reynsluna og allan pakka með ykkur og þetta er heimaleikur þar ekki. Akkurat, það er allt með okkur í dag og við erum að reyna með reynsluna, búin að fara í gegnum þetta margoft og ég sjálfur persónulega. En ég meina að það hungrið til staðar, ekki ennþá? Hvað segirðu? Hungrið til staðar? Jú, vissulega, enda komum við tilbaka og það er ekki gert þetta áður. Þetta gildar ekkert nefnir við komum tilbaka og kláruð þennan leik. Já, komið sælir áhörðu góðir aftur. Það er búið að minnka hér íþróttahúsi í Keflavík. Keflvíkingar eru að kynna sína menn til sögunar. Í stuttu máli, það er uppsett íþróttahúsi í Keflavík. Það búið loka hér setja slagbranda fyrir hurðirnar og það komast ekki fleira. Þannig menn verðan að nota sér það að fylgjast með þessum vonandi æsispennandi leik á stöð 2 sport. Sína menn til sögunar, það er rífandi stemming í húsinu. Þetta er eins og gerist best á íþróttakafé hér í Íslandi. Menn komu hér snemma til þess að taka ná sér í sæti og taka það úr gleðinni og hér verið að kynna hefnir Keflavíkur til sögunar. Íringarnir voru hér hinum einu á vellinum áðan. Mynduðu hring, börðu liðsarta sér í brjósinu og Jón Arnar notaði tækifæri til þess að fara yfir síðustu atriði. Þetta er alvöruleik. Þetta er alltaf bara fótboltaleik. Þetta er alltaf bara hámenning. Þetta er alltaf bara magnað að sjá. Það er frábær umgjörð í þessu leik sem verið hefur í öllum umferðinni. Og það er alltaf miljandi stemning. Þetta er stórleikur. Keflvíkingar eru alltaf miklu meiri reynslu í svona leikjum en ÍR-ingar eru með frábært lið og það er mikilvægt fyrir þá að halda höfði og halda toppinn á réttum stað strax í upphafi. Að minnka þessi stemningu bæði Keflavíkur liðinu og áhorfendum. Það er ná því þá verður þetta hörkuleikur. Ég er hins vegar ráð fyrir jöfnuleik. Þessi leikir hingað til hafa verið mjög sveiflukenndir. Og hins vegar er þetta alltaf, ef þú ert að tapa leik í úrslitakeppni, þá skiptir hún engu máli hvort þú tapar með einu stigi eða 41, það er einn leikur. En hérna er hins vegar, þetta er bara bikarúrslitaleikur og það lið sem vinnur hér lendir á móti eða fer á móti Snæfelli í úrslitunum sjálfum. Þannig að það er allt undir. Já, og sá leikur, fyrsti leikur verður á laugardag og við vitum ekki ennþá hvort að leikur verður í Keflavík eða í Stykkishólmi. Það fer eftir úrslitu leiksins í kvöld. Ef að ÍR vinnur, þá byrjar rimman í Stykkishólmi. Ef að Keflavík vinnur, þá byrjar þessi rimma hér. Málið ekki flókið, ég sagði Jón Arnar. Við erum ekki í stofu 202 í Árnagarði þar sem við erum að fylgjast með fyrirlestri í Heimspeki. Jón Arnar er mjög íhugull maður og yfirvegaður og rólegur en Svali undir niðri bara stansi mikla til þér. Já. Hann er náttúrulega, hann var frábær körfboltamaður á sín tíma með Haukum og mikill leiðtogi þannig að hann er að gera vel og fetur í gerunum að vera frábæri þjálfara. Ég sé að við líka kefla ykkur. Þetta eru allt saman þetta starðir. Þröstur Jóhannsson, þessi 19-ára piltur, hefur heldur betur stegið í gegn í síðustu leikjum og athyglisverð ákvörðun þjálfarans Sigurðar Ingimundarssonar að setja Bandaríkjamenn manninn annan vera á bekkinn og láta svona aðeins átta sig á hlutunum. Já, Þröstur var með 19 stig í síðasta leik og kemur sem óþekktar inn í dag þannig og gerir ljómandi vel. Já, þetta er lið Keflavíkur og Sigurður Ingimundarsson þjálfari þeirra. Kíkjum þá að lið ÍR-inga sem eru mótherjar þeirra í kvöld. Þetta er þeirra lið og þar stöldrum við fyrst við nafn Nate Brown Svali sem að við hrífumst mjög af. Þetta er afbragðsleikmaður. Alveg afbragðsleikmaður. Hann er farinn að þekkja boltann var með Snæfelli og hann er með mikla þekkingu, stýrir hraðanum mjög vel og það kemur til að mæða mikið honum. Þeir komu til að setja press á hann og láta hann djöflast og þreytast og pirra hann. En það hann eins og aðri, hann skiptir gríðarlegu máli fyrir þetta gerlega. Hann sé vel tengdur, hann er að skora, hann skoraði 17 stig í fyrsta leik, 7, 18 og svo 17 stig. Hann þarf að skora vel en fyrst og að stýra hraðanum með góða stóðsendingar. Og í rauninni, ef hann heldur stillingu þá smitar það út frá sér í restinni markanum. Sigmundur Herbertsson og Björgur Rúnarsson eru dómarar og Bjarni Gaukur Þormundsson er í eftirlitinu. Og Bjarni Gaukur, eftirlitsmaður, var hér að ræða við okkur hérna áðan. Hann sagði eða dramatíkinni í mikinn að loka spretunum að fá að kíkja hér yfir röstinu á okkur til að skoða eitthvað á í sjóvarpinu og við að sjálfsögðu gefum drætti og það. En vonandi Svali, vonandi fáið þennan leik helst í framlíkingu ef ekki einu ekki eða tvær. Allt annað er raunni óþarfi. Það er minna þetta þannig. Við fengið að sjá við sára þetta síðasta leik. Snæfell Grindavík, leik sem var raunni lokið og hefði átt að blása af. En sú burða mikla var ekki mætt, þú var sem fyrir. Og Snæfell snerið í sér í hæg. Þetta verður
Þetta verður klárlega mjög áhugavert að fylgjast með þessu leik. Og það eins og við sjáum þetta liði kemur líka. Þetta eru strákar sem Gunnar Magnússon gríðarlega reynslu af svona kapplaugjum. Arnar, þetta eru menn sem eru búin að vera í úrslitum, úrslitaleikjum síðasta áratugum. Og gjör það ekki þetta, hins vegar dugar það ekki nema reynslan hinga. Þeir þurfa að vinna þetta sterk eigalið og við erum að sjá að þetta er mjög sterk eigalið. Þeir eru líka með reynslu, Hreggur, Eiríkur, náttúrulega mikla reynslu. Nate Brown frábær leikmaður, svo eru þeir með kannski reynslu minni leikmenn. Sani, þessi ágæti frakki, Kottnúkur strákur til að fara fyrsta skipt út fyrir heimalandsinn til þessi maturumaður og er búin að gera mjög vel. Er að verja skot og hann er mjög ógnandi og svo með Sveinbjörn sem kannski svona já, hann bara að framfara velunum á liðnum árum búin að vera að skora vel og hann skiptir miklu máli hann þarf að vera eins og að jarðbundur eins og leik og vel stiltur og ef það gerist þá þetta allt upp í loft þetta er náttúrulega bara stórkostlega skemmtun Góður hálsar, Benni Bertil framundan leikur Keflavíkur IR liðið sem að vinnur hér í kvöld hvort sem það verður einni framlenging og tveimur framlengingum eða venjulegan leiktíma það komið áfram og mætir Snæfell og það eru Keflvíkingar sem að vinna hér boltan og nú að sjá hvernig þeir spila á sínum spilum Jeringarnir fara strax í vörnina hann má alveg búast í miklum átökum við sjáum Eirík hér í baráttu Magnús og þá Arnar Freyr sem eru að spila vel fyrir Keflvíkinga og þá Antonius og Sniara Arnar Freyr þegar framhjá sembitt í Geriáttakörfinu og hann með fyrstu körfuna Þetta ekki, við sjáum þetta Keflvíkinga taka hann strax framalega Þeir eru með sterkt vartalið og ef þeir ná með sterkri vörn og pressa Jeringan í erfiðskot eða jafnir missa boltan, þá eru þeir mjög fljótir að refsa Keflvíkingarnir. Hér fín boltarhefing og Sveinbjörn gerir hér í alltaf körfun og fær frítt skot. Lagleg karfa. Þetta er verkjart, það er yfir sem sók og Sveinbjörn gerir vel. Þetta er auðvægt sniðskot og þetta er kemur af að þetta er það sem við byggjast við vorum að tala um aðan að Keflvíkingar eru þeir að taka hann átt í 3 sekúndur af skoklingunni og Arnar taka 3 skot eftir frá miðjun ánast glæsilega Neitrán svarar náttúrulega meina hætti sem ágefa það að komum króka mútu bræði að Keflvíkingarnir eru snöggir þeir eru strax Gunnar Einarsson búin að refsa þeim strax tilbaka þetta er náttúrulega byrjur eins og vildum eftir mínútu staðan 4-4 en menn eru ekki þetta eyðan einu tími að stressa sig heldur fara bara beint í þann leik sem kunna Rassani í Neitrán fyrir utan Bobby Walker hefur getur á honum og hér átök inn í teknum. Þarna þetta einnig sem hefur bæði farið fram og inn á vellinum og líka með þeir eru aldrei pennavinir, Hreggviður og Gunnar Einarsson, mikil skrif í fjölmiðlum. Þannig að þeir byrja inn að rösklega og hérna, þetta er náttúrulega hluta leiknum. Þetta er hins vegar að menna að nota prúð og orð. Þannig að það verður ekkert óeðlilegt látið flakka. Þurfum ekki bréfaskóla aðeins í nei. Til þess. Hér ekkert á þetta. Magnús Gunnarsson tekur áskarið og Arnar kemur bóttarum á Bobby og hann með skotið. Hittir, þristur. Þetta er nákvæmlega sem vorum talið. Þannig að missa Eirík að bóttan að þeir brunu upp og negla þristi andöðunum. Bobby Walker, 16. í síðasta leik, nokkuð þéttur leikmaður. Ja þeir keyra strax endan staðan 7-4 og við sjáum að 2 snögg þriggjastæða skot og ef þeir hittur þessu þá þeir óviðraðanlegir Og sendingarnir eru Hreggviði náðu að losa sig hérna frá Gunnar auðvitað línir sig á hann og reynir að spila þétta vörn á hann sjáum þetta hitt betur hér kemur sendingin yfir Hreggviði Maður gæti halda að Hreggur ætti að hafa talsverð yfirburði yfir Gunnar hann hefur það í hæð og styrk en Gunnar hins vegar hefur bæði þekkingu reynslu og margt og vilja fram yfir flesta þetta er ekki skot sem Eiríkur hefði vilja taka það að örfá sekúndur liðnar og þeir ætti að taka sér betri tíma í sókninni þetta er dæmi ef svona heldur áfram lengi þá þeir komnir inn í Keflavíkur leikinn og þann leik þá vinnur Keflavík nánast alltaf 10 sekúndur eftir á skotklukkunni 8 þá Magnús Gunnarsson að reyna að rífa sig hér í gegn og Magnús er kominn alla leiðina og þetta er góð vel tekið frá hann lætur hann breyta skotinu og Magnús fer í mjög flókn útfærslu og blendir á skotinu og Sveinbjörn Klasen, boltinn út af, boltinn af Keflvíkingum og Jeringar halda knettinum. Sem Magnús snerti þetta boltan. Þannig held ég að Sveinbjörn vantala að dansa þetta rétt en þannig voru Jeringarnir hefnir. Þannig fóruð þið fullgeist að þeir verða að stýra hraðanum sóknarlega til að eiga möguleika hérna leik. Og þá voru þessi drengur, Heitbrá, hann verður að vera þar í leit og Sani og hann fer fram í Súsni Jara og skorar vel gert, góð karfa. Þetta er huggulur hreyfing, þetta er mjög góð hreyfing. Hann þarf að passa eins og hann gerir stundum á móti KR í einvíðinu þar að það reykja sér frá körfunni, að stökkva að körfunni. En þarna hitt hann og það er fyrir öllu. Það er Arnar Freyr og átök þarna inn í teknum og við eftir að við skulum gefa þeim góðar gætur Gunnar Einarsson og Hreggviði Magnússinni. Það er mikil átök. Þetta er vill á Eirík.
Jón Nordal kemur inn á. Það var Magnús að fyrir í tryggjastega skot, hittir ekki og boltinn kefði yngar hattaboltanum. Það kefði yngar að taka sem þriðja tryggjastega skot hér á innan við 3 mínútum. Þannig að þeir eru klárlega að spila sinn leik, þetta náttúrulega leikur sem þið þekkja best og kunna. Og ég ekki að verða að standa vörnina mjög vel og passa sóknarlega, missa ekki boltan á opnum velli. Arnar Freyr. Mjög tröstur í þessu keflaukliði, Arnar og hann með sendingu en boltinn af Sæni og aftur fyrir Og út af 12 sekundir eftir á skotklukkunni þannig að það styttist tíminn sem að kemlingingar hafa til að klára sóknina. Það eins og að duðar þeim í svona 12-14 skot eða. Það var að Gunnar og hann með skot fyrir utan. Og að manni, Gunnar Einarsson. Það er náttúrulega þeirra leikur. 10-6 er staðan, 6-24. Petristar í fjórum skotum ekki að blífum. Og þetta er Gunnar Einarsson, hann er náttúrulega varnarlega, afar mikilvæg og sóknarlega með svona brellur. Sani og Vita Dæmt á Sani Jón Arnar Magnússon Jónar Þingvarsson ekki mjög ánægður Klart á dómararnir Simmi og Björgvin að leggja þetta mjög stranga lín í byrjun sennilega alveg já, kórrétt hjá þeim eftir öll þessi bréfaskrift og ræðu höll sem haldaði verið að sína strax í byrjun að það ekki engin, já, þeir ætla að hafa þetta undir kontról Arnar Freyr sem Björg Blasen sækir á honum Gunnar Einarsson, Gunnar á Arnar, Jón Nordal, Magnús, við komum langt út til að verjast þessum tryggjastega skiptum kemlinginga. Arnar í barðið, Seinbjörn, hún að fara að það leið og gerir þetta varlega. Setur þú góðin í, Pólsaks. Pólsaks. Arnar með 4 stig. Byrja mjög vel hjá kemlar, þetta nákvæmlega sem þeir vildu. Keira það strax í byrjun. Sýna þeim að þetta verður, gæti orðið erfið kvöldsund. 8-2 síðustu Vill á Arnar mínútur. Ég einhver hafa farið í nokkrum sóknum þetta fullgeist. Nú það þeir að leiðrétta það. Það Eiríkur og það Nate Brown sem fyrir að stýra þessum sóknuleik. Sveinbjörn inn á Hreggvi. Enn aftur tappaði bolti. Það eru 2 sekundir liðnar á skóknugunni. Og þetta eru bara þessi sendingur of einföld. Og þeir eru strax búin að refta. Þetta er nákvæmlega þeirra leikur. Það er stela boltanum 3 sekundum síðar eruðu búin að skora hinum einn. Þetta var stóra greiðjan sem ég gat fallið í yngri í byrjunum. Það eins og þetta rétt að byrja. Þetta var ekkert að koma um óvart. Nate Brown að sjálfsögðu svarar þessu með 3-stiga körfu. Frábært. 14-9 staðan, Magnús. Og hann undir körfuna og hittir ekki í sanninn er frákvastinu. Grættur skot eftir örfóðsekundur, snöggt skot. Kannski ekki það besta en það eru fá skot ekki góð fyrir Magnús. Hreggvið og Hreggvið undir korfunni, hittir ekki en nær frákvastinn og skorar. Ná því ekki mikið. Eins og við varum að tala með hann, maður gæti alltaf að Hreggvið ætti að hafa miklu yfirbyrgni í tegum gegn Gunnari en hann er ótrúlega segður varnar með Gunnar. Og aftur með 3 stinni meir og setur hann niður. Það sjálfsögðu! Því líkur töffar hérna. Þetta að standa við orðin. Eða þú ert að skrifa í fjölmiðla þá áttu líka að standa við það. Vel gert ökkunum, þá komið 2 frista. Það er reglur þar að fara að svara því vantala. Eiríkur, var góð og vítað ekki. Þessi hreyfing sást Jónu síðast fyrir 10 árum síðan. Þetta bara huggulur hreyfing. Sjá við þér að þurr, hér kemur hann. Og sneiðir hér framhjá þeim og Þetta bara verulega vel gert Jónu. Eiríkur getur mikað muninn, líður 17-14. Tommy Johnson kemur inn á. Þú varst tala með hann að Sigurur hefur verið að byrja með hann út á og það er ég meina það eiga bara bestu hestarnir að byrja á hverjum tíma. Það vel gert er ekki. Kemur þessi vantalega í 17-14 aðeins 3 stig. Það fyrir sterka byrjum kemlinginga sóknarlega á réttur um 5 minútum er búin að skora 17 stig. Þá er ég einhvern veginn að svara núna með 2 fyrir Ég þriggja stöðkörum. Arnar. Gunnar í áttakörfinu og leggur. Nei, nær ekki að leggja nóðunni og Nate Brown nær boltanum. Og lítur í kringu sig og sjáu því kraftinu honum. Þetta er sóknum þetta. Þetta er alveg laukrétt. Þetta er vel gert. Þetta er vel dæmt. Þetta var alveg augljóst. Bobby Walker fiskaði þetta villuna. Gerði það vel. Nei, Nate Brown hleypur með vinstri höndina og undan sjáum þetta aftur hérna. Svona fer hann með
hæri fyrir gefið á undan sér inn í sóknarmanninn og ítrunna frá. Þetta bara kórrétt dómur. Þannig að kemur hingað fá aftur tæki verið til þess að auka fórskoti sem án staðan hér 17, 14, 4, 22 aftur að fyrsta leikuta. Arnar Freyr. Þá Jón Nordal, Gunnar Einarsson. Hafði hugað að bregða sér á loft. Hekkuður þarf að bara taka mjög alvarlega fyrir þetta þryggjastælinu að Gunnar búin að setja tvo þröstani þrýstaniður og minna heldur betur á sig. Vill á Hreggvið. Sjáum þetta hér aftur. Hér kemur hreyfingin. Sanník er þetta vel, hann náttúrulega það ekkert mjög hérna skarp sína menn til að sjá að maðurinn mjög hár hann búin að verja nýju skoti í sinni og það mikil ópnun að hafa hann inn í teig og ef maður hleypar hann inn í teig þá kemur stóri kraninn og reynir að fæla boltan í burtu það náttúrulega mögnu stemming hérna Settur þetta niður Tommy Örug vítaskýta Fyldur hitta 75% í vetur úr vítum Ég ekki að lengja af staði sókina. Það fjórar mínútur réttar, rúm réttur maður réttir af fyrsta leikuta. Sanni. Hreggviður þá með fína leikja, svo með 28 stig. Hreggviður getur líka áfram fyrir utan eins og hann gerir þarna. Þetta eins og það ekki gott skotal. Hann með Jón á móti sér, hafa sem drengur. Þannig að taka það mjög snöggan frist. En sá ekki neitt Brown segur þarna. En kemur hingað til haldaboltanum. Bobby Walker, Arnar Freyr. Gunnar Einarsson að færa sér út í kantinn og Jón Nordal undir körfuna og hittir ekki. Enn aftur fín vörðin Sani, hann er að taka mjög erfið skot á mótunum. Eiríkur undir körfuna, sendir boltan út, frá Neitt Brán hefur góðan tíma, hittir ekki og Jón Nordal er frákvartinu. Þetta var hann galopinn. Þetta er svo fín sóknja á Íringum, Eiríkur sprengir þetta upp og Neitt Brán fór fína þrýst í hotinu. En þryggjastinskotin ekki hans sterkasta lið en hann að sjálfsögðu að taka því 24% nýting í vetur úr þristum. En hann eins og er, en við sáum aðan að hann er fallin skot. Og það kannski ekki, þetta ekki í fyrðarsanginu. Þrjár mínútur rúmar eftir að fyrsta leik hluta. Nate Brown, að stilla upp, Eiríkur, Gunnar Einarsson til framan hann. Ásani í. Brown aftur, alltaf reyfingu í lið, ákemur Hreggviður út á móti. Þetta þeir með Hreggviður á móti Arnari, þetta á hann geta nýtt sér og gera sjálfsögðu. Fær tvö skot. Vill á Arnar. Nýtján. Í þriðja leiknum, eins og alþjóðveit, þegar ég vann fyrstu tvoleikin og svo Keflavík svo í þriðja leiknum, þar var Hreggviður aðeins með 60. Þetta strákur sem þarf að vera 15-20 stiga leikmaður, hann með 19 stiga meðaltal í vetur. En nú Þröstur Jóhannsson kominn inn á Keflavíkurliði, bráð efnilegur sá piltur. Var í markinu hjá Keflavíkingum í gamla daga. Yngri flokkunum, Hreggviður, nær ekki að skora úr fyrra skotinu. Og Jón Arnar að undirbúa skiptingu að setja Ómar Ögn Sævarsson inn á. Þetta að skoða með 19 stiga í síðasta leik á tæpi 20 mínútum. Afbrasing koma þar. Öll skot sínu. Þetta mögur náttúrulega mitt í svona erfið meimiðum að það komi kannski einhver svona óþægt spil og setja markið á leikinn. Hreggviður setja þetta skotið niður. 19-15. Ómar Sævarsson kemur inn á fyrir Hreggvið. Nú reynilega ekki náttúrulega á líkanlegt aðgerði manna. Þetta Eyjeringar spilið þrjá leikja móti KR. Nú þetta fimmti leikur móti Keflavík á skömmum tíma þannig að menn þurfa að vera í toppformi. Sá ég þröst. Þannig að þjálfarnir þeirra ígrunda það að hvíla menn ef möguleiki er. Þá Magnús Gunnarsson er gert hjá Magnúsi og hann fer aftalið. Hvað maður búin að sjá Magnús Gunnarsson gera þetta og þetta gerði hann alveg? 21-15 fyrir kefla, 2-3-8 eftir. Mikið skorað. Mitt Brán, Sani. Svo Eiríkur. Og Sani. Og hann setur þetta ofan í. Eiríkur að spila hérna ljómandi vel í byrjun. Fín vartamennar hjá honum. Og enn aftur þá er að hann opna vörnin og finna félagsinu. Hann full geist farið hjá Keflvíkingum. En þetta eins og að þeirra leikur. Þeir vilja fara hratt yfir og sáum að Jón var mjög snöggur frammi. Þetta var full löng sending. Jafnvel fyrir hann. Nate Brown, par mínútur eftir á fyrsta leikuta. Sani setur upp hindrun á Eiríkur. Eiríkur með skot fyrir utan, hittir ekki. Og Sveinbjörn Klasen og þetta
Hetjulegt krákastýrið Jóni Nordal. Og Bobby Walker út á Tommy Johnson og hann skorar. Þeir eru svo hrikalega fljótir að þarna 3 sekúndum eru þeir búin að refsa þeim með þrýst. Það skot sem langt utan velli Erik í langt frákast og þeir eru allir ógnandi með 3 stigaskotum og þarna eru örfáum sekúndum búin að að setja þrýst niður og aftur sami staður. Topp eintak, algjörlega topp eintak. 24-20, annar þrýsturinn, þarna líður hann vel, beintur fram á körfuna. Þröstur, Magnús. Jón Nordal. Jón Nordal á móti Sani og Sani nær ekki að staða hann og Jón Nordal skorar 26-20. Vel gert á Jóni. Ágætis varnarvinna en vel gert á Jóni. Hann náttúrulega einn af þessum líki línböndum í þessu Keflavíkurliði, búin að vera í þessu lengi frábær varnarmaður og liðsmaður. Þannig að hann mikilvægur fyrir þetta Keflavíkurliði að halda stemmingunum. 6 stiga munur, 1 mínúta eftir. Steinar Arason að gera sig líklega við komin á. Þá Eiríkur fyrir utan. Og hann heitir Eiríkur Önundarsson. Mikkarðan í 3 stig. Þetta svo tala, þetta náttúrulega bara hámenning. Þetta bland af hámenning og toppskemmtum. 26-23, mikið skorað þráttur í mikilvægi leiksins. Bobby Walker. Þröstur fyrir utan. Settur hann niður. Já, Kjartan. Þvílíkur töffari maður. Þessi stórleik síðan og þá eru menn opnir svona einhvers konar skjálta. En það breytti engu, kemur inn á sittu frist, enn eitt fristurinn á Keflvíkingum. Þeir eru allir ógna með þessu. 5 fristar hér í fyrsta leikhlutann. Nei, Brown. Það eru 10 sekundur á skoklökunni. Brown. Setti boltan á Sani, góð sending og sjáum vörninni á fresti. Góð vörn. Og mikil barátta á Sani nær boltanum. Ný klukka þannig að þeir geta haldið knettinum þessar sekundur sem eftir eru. Og hér brýtur Bobby Walker Vel á Eiríki. Eiríki, fínt frákvæmt til Sani. Þetta mikilvægt að halda boltanum. Góður varnarleikur á fresti þarna rétt á. Alveg frábær. Stóð bara í huggulegri varnarstöðu. Sjáum hérna, já Eiríki ekkur þetta er bara villa, þetta er aftur rétt. Á rétt rúmar 2 sekúndur eftir að það fer hálf sekúnda eftir að fyrsta leikhluta. Eiríkur tekur hér vítaskotin. Getur líka muninn í 4 stig, ná hann að skora úr báðum skotunum. Það fyrir að fyrir ofan í. Fyrsti fjórðungur hjá Eiríki, hann sýnir hérna fyrir reynsla, svo mikilvæg og hjálpa sínum mönnum og kemur svona hrollur þeim. Og hann skorar úr báðum vítaskotunum. Og það eru 2 sekundur eftir og Bobby Walker með skot, hittir ekki. 29-25. Frábær en það þessi sóknar vel og keflingum að virka mjög vel vörning kannski ekki einn sterkur hefði viljað og það nýjeringar hins vegar á samhætta þeir eru að svara þess ágætlega þeir eru til aðeins 4 stig þrátt fyrir 5 þristu og keflingur í fyrsta fjórðung Já það kannski athyglisvert að miða við það manni finnst einhvern veginn að keflingar hafa haft undirtöki allan tíma en satt eru þeir með ekki meir, með meiri forustu við skulum leggja við hlustir Hér er borgarskotið, þetta er til Gautaborgar Gautaborgar, það ekkert annað Við skynst þessi við 10 mann búin að hitta úr borgarskotið í úrslutu keppninni sem fara með Iceland Express til fagurra borga Sjöskningur og Sigur Ingemundsson Alright, keep the game fast, we're okay Hey, listen, you know that shot against the goal won't be open No, I mean, they will make it, so never get them open Leave everything else, just run, leave your man, run it Don't do that Já, þið vonandi heyrið þetta en ég sjá við stemminguna í húsinu og deildir þér úr fyrri fyrsta leikvöldanum Gunnar Einarsson með 2 þrista Nei, þetta var neittar Tómi Jónsson en Gunnar Einarsson með 2 þrista í fyrsta leikvölda og alls 5 er það ekki rétt svalið Já, þetta er náttúrulega alveg klassísk og Keflvíkingar voru að taka 8 þrígjarslega skot fyrir fyrsta mörg og hittur 5 menn að tala kannski 30% er gott að menn að þetta náttúrulega ótrúlegt og þetta er úrslita leikur þetta náttúrulega einstakt líð fyrir Steinar Arason kominn inn á en þetta Gunnar Einarsson heldur betur verið svellkaldur hér í fyrsta verðinu með 8 stig og með fína vartamenni þannig að kannski já, leikform kemninga gengu upp nema kannski vörnin að Íringar er samt sem voru skorað og það jákvætt fyrir Íringarna þeir þetta komum ekki út af laginu fín vörn hjá Jóni, Mari skot Þetta náðu Íringar ekki nýta þetta, þeir gáttu mikað muninn en Keflvíkingar hann við boltan Magnús og þetta ekki góð sending, tappaði bolti, Nate Brown honum
Mitt Brown tókur, út á Eirík og Eiríkur hittir ekki, Steinar Arason hirði frákastir gott sóknar frákastir á Eiríkum Eiríkur komið áttastir Mitt Brown og Eiríkur aftur sendir hér á Ómar Ómar inn á Sani og Sani er ekki að prófa Þetta á maðurinn að setja niður þessi ágæti frakki sem kom hérna algjörlega málaus og aftur með frönsku þegar hann kom hann verður náttúrulega að setja þetta niður maðurinn og svo þýðir ekkert að skoða sér hendurnar það bara að setja stökk upp á fullum krafti Það fara Michael Gunnarsson og Bobby Walker út af og Sigurður Þorsteinsson kemur inn á tröllabörðum alinn á vestfirskum harðfiski Jóman Sæfarsson hittir ekki bóttin upp úr körfurhengnum eins og margótt hefur komið fram eru þessi vítaskot fífingamikil og Já, heldur betur maður þetta reynir líka þetta svona tauga próf maður sér það á vítaskotum best hvort að menn séu of strektir eða ekki og fyrra skotu í Ómari var svona hálf taugaveiklunar kent en setna niður 29-26 Ég einhvern fyrir að vörðin þetta framalega Arnar Freyr Það sem blunda líka í einhverjum er einnig 2005 Það sem í einhverjum náðu 1-0 fórskota múti kemlegu og svo voru þeir í raunni flengir í fremleikjum í röð Arnar Freyr Það er að grafi ýmsa sögubækur til að stýra þetta út Og hér sjáum við að Jón Nordahl næra skora þrjár sekundur eftir að skota þegar Jón Nordahl tók þetta skot Komið 60 Jón, þetta mjög, þetta huggulegt skot Skjóta hann við Sani, þetta erfitt skot en setur það á sjálfsögum við Steinar Arason með skot og hér mikil bara átt að það Jón Nordahl sem að nærfa kostinu Sjáum við svo hvað keflinga að gera þetta vel varnarlega þegar að stíga mjög vel út og loka teiknum fyrir ÍR-liðinu Svo snögg skotanir og Steinar eins og komið margsinn sinni í liðið hjá ÍR og sett mikilvægt skotniður, Hreggvið búin að fá góða hvíld og hér með Sveinbjörn og Hreggvið inn á það væri mikilvægt fyrir ÍR að þeir myndu tengjast betur Já, Sani þar að kvíla sig sjáum Jón Nordahl að blæðir úr honum og Hreggvið komið þrjú stig Íþróttan snertingasvæli, sérðu þau Það ekki mikið snerting hann Nei, það Þetta að jafnaði bara hressandi að fá smá höggu andlitið Þetta var allt óvart og það bara plástur Það alltaf læknir margt með plásturinn Sákarsettur, Gunnar Reynsson fer fram í Ómari og þá Sigurður, Arnar Freyr Tommy Johnson og hér kemur skot frá þresti og hann setur þetta niður Þetta alltaf eina leið maður var alltaf frábær í síðasta leik og kemur svo hérna inn í það setja fimm skota, sex niður, tvö að þrista í þremur tilunum kemur þetta bara svett kaldur mann hittur báðan skotur sínu komið hinstig Sveinbjörn Þetta vill að ja. Tommy Johnson, vill á Tommy 8 mínútur eftir að öðrum leikluta og þar með fyrirháleik Ég þyrfti núna að halda áfram sóknarlega að skora það erfitt fyrir að komast bara langt undir en það mikill þungi hér í Keflavíkurliðinu að þeir eru að hitta mjög vel Nate Brown Arnar Freyr hefur skættur með honum og maður öll að reyna að búa til plástaðna fyrir það Þetta er ekkert að nýtti Nate Brown og svo inn í teg Ómar og Þannig að ætla að róma sér einfallega of mikil Þannig er greinlega maður sem ekki með mikla reynslu Þannig er hann einfallega að ætla sér mig Þetta bara rétt í dómur, það bara þannig Fín varnarstaða þetta í Arnari Mjög góð Sjáum hvað í einhver hvernig þeir svarað þessu 33-26 er staðan og Jón Arnar Ingvarsson er aðeins þingri á brúnhendun og var hér í byrjunlegs Þetta auðvitað bara rétt að byrja Ég komið í Svæðfjörn, feitir Svæðfjörn Það breytir tempo sóknarlega fyrir Keflavíkurliðið Arnar Freyr með skot, það geigar Ég vænt alveg að vita að Arnar sé að taka skot fyrir utan Neitt Brána, sjáðu í sendinguna Frábæla Sveinbjörn skorar Þetta sjáðu í snöggt skot og Keflavíkurliðið langt frákast og ég einhver svara snöggt innum einn Þá Arnar, Tommy Johnson Hittir ekki og ég einhver ná frákastinu Góður sprettur þeirra Finna Neitt Brána sem stýrir þeirra sók
Þannig ef Keflvíkingar fara að hitta eða brenna skotum, það gefur ég líka möguleika. 33-28. Þriðji fristurinn beint fyrir framan og setur það niður. Þetta náttúrulega bara alvöru maður. Og nú munurinn ekki nema 2 stig í leiknum. Þetta var mikilvægt, mjög mikilvægt. 5 stig núna í röð frá já, IR. Þetta var mikilvægt sko. Þrír fristar frá Nate Brown frá sama stað. Gunnar Einarsson, Arnar. Og síðan kemur hérna skot, en það geigar en Gunnar er frákvæstinu. Og vill á Nate Brown. Stær þarna í höndina á... Og hans önnur villa, þessi að frekar á dýr en aftur Gunnar Einarsson er þetta sóknarfólk. Þetta er svo mikilvægt og hann mikilvægt fyrir þetta lið. En á móti kemur að þetta er þeir fiskar sem róa, hann var hátna svo sem andartaki frá því að ná boltanum. Já, þú stelur ekki mörgum boltanum nema að þú reynir. Hérna reynir. Þá kemur Johnson, hittir ekki og vel gert og neitt frám, tekur þetta frákvæstið. Þetta Jíningar komist yfir með þessu skoti og það fer ekki ofan í. Og kemur ekki hérna ná boltanum. Það kom inn í þetta, skarpt skot. Og kemur síðan Tommy og ennar hann ekki að skora. En kemur ekki hérna hérna frákvæstið. Og frábær sending og sigur Baldursson. Glæsilega. Þessi sjókna frákvæst, sjáum þetta aftur. Það sjókna frákvæst, þetta verið ég að fara að stoppa. Þetta gefur oft svo auðvelda sjókna möguleika. Steinar Arðarsson, Ómar Örn. Þá Nate Brown, Bobby Walker hefur auga á honum. Það 5 sekundur á skokkjökunni. Hreggviður, 4 sekundur, 3, 2, 1 og tíminn er búinn. Tíminn er búinn. Skokkjökar hann út. Fýnt varðarleikur þarna hjá Keflvíkingum. Nei. Það villa. Villa á Sigur Þorsteinsson. Þarna voru íeringar stálhefnis. Skokkjökan var að renna út. Já, eða snjallir. Þetta er náttúrulega ekki góð villa. Þetta fór framhjá... Það sýnist mér öllum í húsinu nema þá Simma. En það einmitt einkenni Simma, það fyrir ekki fram hjá honum. Og hér gref á Sveinbjörnsplassen. Svo lítið hika á hyggst í sóknarleiki íringa. Sjónbjörn og Hreggur þyrtu að vera mikilvægt fyrir íringa. Þeir myndu ná betri einhvern veginn, komast betri inn í leikinn, það þarf að gera. Munnurinn ekki nema 4 stig, 35-31 og 5.5 eftir af öðru leikluta. Tveir fyrir svæðisvöldin í Eringa. Keflvíkingar aðeins svona hyggst að móta henni, ekki alveg búin að átta sig á hvað uppstillinga þið vilja. Þá reykjaði það oft í þriggjastega skot. Gunnar Einarsson. Þetta er náttúrulega algjör snillingur. Gunnar Einarsson er stórleik. Hann þriðji þristur. Stórleikur Gunnar Einarsson er hér, þrír þristar með fína nýtingu skotunum. Hann er að skora 7.5 í leik í vetur en kemur svo með 9 stig hérna á fyrstu 15 mínútur. 3 þrista og 11 stig. Þá koma Íringar og Nate Brown í vandræðum og sendingin hér á Gunnar Einarsson og Íringar í vandræðum. Kemur ekki óvart að Jón myndi taka leikhlé í bráðum. Já, hann er búinn að byrja leikhlé. Hér kemur fínt varnarleikur í Íringum og Sveinbjörn nær boltanum að Harfylki. Þeir fram í Arnari og Brunni áttan körfinu, sendir boltanum Nate Brown og Nate Brown skorar. Það er mikilvægt. 38-33. Bæði liða refsa vel fyrir mistök. Það er það sem einkenni góð lið. Þá kemur Bobby Walker og hann hittir tristur frá Bobby Walker. 41-33. Þetta var fýringa mikil karfa. Þeir eru allir svo óbóðslu óknættu fyrir dag. Það var sem að hverja er, þeir koma allir inn á og geta nett niður þristum og þeir er þessi stemming í húsinu og þessi stemming meðan hópsins. Þá verður alltaf fyrir. Já, hér er Borgar Hringlið. Þetta er nú enginn að þeir. Það er Falur Harðarsson. Sjón Jón Árdar hér, albrjóðan. Við ætlum að horfa hér á Borgar Hringlið hérna því að þetta er Falur Harðarsson sem að var nú ansi litekur í körumóttanum hér. Frábæra leikmaður. Fyrstur fættur 68 var hérna leithauð til margrara. Ég ekki vissum að verði góða núna. Nei, hann hefur oft verið ringlaðið þegar hann leggur á stað. Nei. Man hefur oft séð líprari takta frá honum. Þetta var nú sem það með klaufalegri tilrum. Blessunlega er hann ekki búning. Sjá hér, skotið frá Gunnar Einarsson í þennan. Hann er komið 3 fyrir til 3 tilöfum, drengurinn. Það er ekki flokkað.
gríðarlega góð nýting hjá honum. 41-33. Jeninga með Nate Brown, Sunny, Steinar, Hreggvið og Sveinbjörnina. Keflæk með Bobby, Sigur, Arnar, Jón Árdal og Gunnar Einarsson. Keflæk er að hitta alveg frábælega, búin að hitta á 7 þristum af 14. Þetta er 14 þrista hér á fyrstu 15 mínútinum. Sunny. Það er þriggjastæða skota með að tala mínútu. Og búin að hitta á 6 af 14 í tveggjastæða skotum. Hitta á Sigur Þorsteinsson. Nýja 15 fyrirgið, þannig að þeir eru að taka jafnmarga þrista á tveggjastæða skot. Sjáum hér þetta aftur, Sunny keyri hér inn í Sigur og fær vituna. Steinar Arason, Nate Brown. Rekka við Jóni. Þetta falleg hreyfing. En hittir ekki. Gengur skotið. Það er feikilega mikið með fyrir Jeringa að rekka við. Það er að stiga eftir maður og líkir maður í sjók. Hann bara setja sér skotið upp. Bobby Walker. Gunnar Einarsson. Gunnar keyrir alltaf körfunni og leggur boltan inn. Fín vörð þarna hjá þeim að hann skoðar ekki til Sigurður Þorsteinsson að boltanum og skorar 4 stig frá honum. Aftur er eins og sóknarlega og þannig að fara þrír fjeringar í að verja þetta skot en engin átt að sjá Sigurður sem tekur sóknarframiti. Steinar Arason hittir ekki og frákastið eiga Keflvíkingar. Já, þetta gengur ekki með Íringum. Tíundi fristurinn hjá Íringum og fjóri niður. Hér tappaði bolti, Hreggviður. Þetta er í rauninni fleiri. Þá Nate Brown, tekur snúninginn, sendir boltan hér á Steinar Arason. Þetta stingur út af. Þetta klöfverð Íringum. Þeir eru 3-3. Þetta eru það vel kjart hjá Kemling að fara tilbaka. Nate Brown er búin að koma 13 stig hjá Íringum en aðrir þyrstu að fylgja honum eftir. Það enginn sem blómstraði, það nægur tími til 23 mínútur eftir. 10 stigamunur, 43-33. Bobby Walker undir körfuna. Þetta er náttúrulega ekki gott skot. Fáramótt skot. Það er Nate Brown, Steinar Arason, vandar af þetta, Gunnar Einarsson sækir á honum. Steinar nær boltanum. Þeir verða að standast betur þess að pressu sem Keflvíkingar er að setja á og þeir eru að missa boltan of auðveldlega. Sunny. Þetta er sem ekki, þannig að fer hann að fullum krafti að körfunni, lætur ekki hreykja sig frá. Auðvitað Jón kannski ekki þyngst í maðurinn á vellinum, en frábær varnar var einhver síður. Já, villan eru Jón Nordal. Og það fer Sunny á vítalínuna þegar 2.5 eru eftir af fyrirháleik. 72% nýting í vetur, þessum dreng. Úr vítum getur fyrir að skoti niður. Hann komið 5 stíður sem leik, 3 frákost. Og ég er einhvernig ná boltanum. Þetta er klaufalegt hjá Keflvíkingum. Inn á Sunny og Sunny hér í baráttunni og sendir boltan út. Fín boltarhefing, Hreggviður. Keyrir átt að körfunni hætti við og þá kemur skoti frá Nate Brown. Hittir ekki Hreggviður. Nær boltanum. Ég er einhvernig að knöttin. Tvö sóknarflokast frá Íringum. Þetta er vel gert í aðeimönda að fengu fín skot hjá Nate Brown. En maður hefði jafnvel vilja sjá Hreggvið taka þetta skot. En Ískóklinga 2-22 eftir að fyrirháleik. Sani undir körfinni og þetta var ekki gott skot hjá honum. Og Keflvíkingar vinna boltan. Já, Íringar er ekki að spila sóknarleikinn vel, finnst manni. Á móti kemur að Keflvíkingar herða vörnina. Þá kemur Tommy með skot fyrir utan, hittir ekki inn. En Gunnar Einarsson nær boltanum. Þessi drengur á falleg gríðarlega mikilvæga fyrir utan lið. Þegar hans annað sóknarfrákast í þessum leik. Magnús. Og já, Tommy. Jón Nordal. 7 sekundir að þeirra flugurinn þegar Magnús fer upp í skot. Og hann hittir! Hans fyrsti þrýstur 5 stig frá honum en þetta er náttúrulega leikmaður sem var ekki gleyma í því skotum. Og það er náttúrulega bara heimboð að vandra ef hann fyrir hittur skotum. 12 stigamunur og Hreggviður með skot fyrir utan hittir ekki og Keflvíkingar á frákastinu. Þetta er alls ekki að Íringar með að gera. Þeir mega ekki fara í þennan leikarinn að svara strax. Og að galopu Jón Árdal í gegnum skorar. Jón Árdal að skora og Keflvíkingar konum með ógnartak á Íringum. 40
38-34 og maður lítur að spyrja sig hvað að gerast í vinningu. Já, ja, það sem gerist náttúrulega þeirra keflingar sem alltaf verið að vita fyrir leik og allir vita sem þú þekkja hennar leik að þeir koma strax í byrjun að keyra á þá og þeir eru hittur svo tryggjastöðskotum og íringar það sem svo aldíkt þeir fallið grifin að fylgja þeim eftir að taka snöðskot á móti og þeir byrjuðu sóknarlega mjög sterkt þeir eru ekki að ná svindinni, þeir eru ekki að hrekna inn í hennar leik og ef það gerist ekki þá þetta mjög erfið kvöldstund þetta eins og að næðu tíma eftir, gleymið þegar keflingar hitta rosalega vel úr þrýsting og ef það fer að falla á annan veg þá getur það líka breyst strax Og þessi tryggjastíða skotsýn í kjafbygginga svalið, þetta líkilega Já, þetta alltaf ótrúlegt, það allir Það fimm menn komið með hérna tristóni í fyrirleik, 8 af 16 skotum Gunnar með frjá í fremur tilhörnum þannig að þeir eru að skjóta þeim þá 50% hér í fyrirháleik 8 þristarnir, þetta eru 8 aukastíð Þannig að þetta og þetta svo feikil ógnandi og spælandi þegar við höfum í vartamænin að það þetta alltaf í andliti þessi óskup Sani og Sani Brown Sjáum hvernig í liðina svarað þessu, hvort þeir þá var róa sem fara að stýra leiknum Hreggviður út á Brown og 6 sekundur eftir á klukkunni, Hreggviður og sendingin, Geigar Hann bátti Hreggviður að skjóta þessu skjóta þær 5 sekundur eftir klukkunni í staðan fyrir að reyna að nærðið að sending á Sani Þarna fórna Sani sér Jón Nordahl undir hverjum og skora Hreggviður og það bara að taka varnastöðu Það öll stemming Keflavíkur liðin í hálf Sjáum við aftur Sani Fórtum sér að það Þannig að gerir Jón rétt Hreggviður í staðan fyrir að færa huggulega varnastöðu Það færa sinni aðra villu Með að brjóta Jóni Það eru allir Keflavíkur leikmennir Og það eru allir leikmenn liðsinn sem eru að spila sínu Og meðan að Íringarnir byggja leiksinn allt og mikið á neitt brann Já, hinn eru að vekki inn að tengja Jónaldal, voru ekki líf Undarlega ákvörðin að taka svona víti Já, tæp mínút eftir af fyrir hálfleik 50-34, 16 stegar munur En sem tölum að þetta alltaf ástæðan fyrir þetta íþyrdóðu sem kallast sláturhúsið en ekki blómaskálin það að þeir eru alveg rosa löpu þeir eru komast á skrið Já, hér Hreggviður komin á vítapunktinn Það þarf að setja þetta niður strákurinn komið þrjú stig, þrjú fráköst Þetta skot lítur ekki vel út það bara einfalt að þannig Þetta að þriðja vítaskot aðeins eitt niður Já, sá hvað gerir hér Hittir ekki, Sani nær fráköstinu og heldur lífið sókninni Nate Brown, Fiskarvillu, Arnar Svokur Þetta mikilvægt hjá Sani að taka þetta fráköst Þetta að þarna skora að fá vítaðu ekki en Tvö stig Geta hann krækt í Ekki með þröstur inn á fyrir Tommy Johnson Svo þeir með mjög öflugan Já, sjömanu hóp keflingar Og þegar þeir komið eins og þröstur kom inn á hérna áðan og fyrir strax að gera usla þá er þetta illviðraðanleg Þröstur hér á 6 mínútur kom með 5 stig Nate Brown komið 13 stig langstigastur hjá írliðinu og 4 stóðsendingar hans fyrsta ferð á vítalínuna hins vegar og skorar úr fyrra skotinu 50-35 mununum 15 stig og skorar aftur Og það reyndar aðlíkusnett svali að í þessum leikluta eru fyrir utan eitt víti og Ómari Sævarssyni þá eru það bara Sani og Brown sem á að skora. Það er alltof lítið. Þröstur. Eiríkur var mjög öflugur í fyrsta leikluta en nei, það er ekki aðrir þetta er náttúrulega ekki gott skot. Og ég er ekki á boltanum, 17 sekundur eftir nægur tími. Ég er með hins vegar 3 á móti 2.
Þetta sendingar eins og erfið. Það sem gerir djúpakirna, menn verður bara meiri kraftur í vörninni. Vilti ekki á honum, hann búin að spila vel. Já, þetta voru íringarnir vandræðum, nei. Þetta rekkuðu bara fjallin fann að rann til. Þetta algjörlega óvart, ég veit ekki eins og hvort það villar, rekkuðu einfalda bara rann. Sjáum þetta kannski, endur sýningunni. Hann bara rennur andan bremsubúnar en bílar. Þannig að þetta það má sennilega dæmi vill á þetta en þetta ekki þetta engin ásetningur, ásetningur eða neitt í þessu. Þetta bara bílaði bremsukerfið og í hálsku. 1.65 eftir þegar Arnar Freyr fer á vítalínuna. Arnar örugg vítaskytta. 70% vítanýting, 60% meðaltal í leik í veiturinn sem kringur. Arnar kom með 5 stíl leiknum. 5 stóðsendingar. Og hittir báðum skotunum, 52, 30 og 8. Og þeir eru eitt skot mögulegt. Þetta aftur miðju. Þetta telur ekki. Og það ein sekund eftir á af hálfleiknum. Já, ein sekund eftir. Það bara einfaldlega í þessum fyrirhálfleik, þá þoldu íringar ekki álagið. Það eins og spurning hvort þeir ná að endur stilla sig hér í hálfleik. Að þeim leik sem þeir Þetta leik sem við vissum að keflinga myndi spila að þeir myndu taka snöggskot og keyra á strax í byrjun að ef ég reyngar myndi ekki halda höfðinu á réttum stað þá verið þetta hans erfitt taka hrekkuð út af hér, hann komið þrjár villur hann að passa að fá ekki klöfvillu hér á þessari sekundu og dæmstum þetta aftur fyrir miðju á Steinar það væri svona eftir keflingum að skora þessari sekundu Gefum þið ekki að bóttin verið ekki leik fyrir hann að Hann snertir annan leikmann og ger ferðin í leik og þá kemur skotið. Það gegar og staðan í hálfleik 52-38. Frábær fyrir hálfleikur, frábær fyrir hálfleikur keflingingum. Þetta nákvæmlega fyrir leikmann. Skulum skipti yfir til Þorsteins Gunnarsson og ég held ekki búin að ná í cirka íkjumundar. Sigur, þetta búið að spilast alveg frábærlega gaman að sjá til ykkar. Þetta sé að ræðastis ég komin á sporið. Við erum að spila góða vörn og hérna erum að gera þetta saman og hérna fyrir hálfleiku gengið vel en það nóg eftir, 20 mínútur eftir. Frábær þryggjasta hitti, 7-14, þetta svona svipaði frákostunni sínist mér en yfirburðir í skotunum. Já, ég hugsa við hérna, við lassum þetta áherslu að gefa þeim lítið af góðum fríu skotum en við höfum náða að halda leitt með sæmilega röðum að fengi skot svona sæmilega góða við á dotti í dag, ennþá. Og rúlar þessu öllu mannskapnum, þetta lítur ljómandi vel út af Já, bíndar enn leikur nýbyrjar. Takk að fyrir. Ég veit leika strákar. Já, takk fyrir það, Sigur Ingimundarson í bannastöði. Áður við fáum auglýsingar rétt aðeins vali. Íringarnir eru í töluvert miklu vandra. Já, þeir byrjuðu leikinn eins og vel, en það eins og gríðaleg pressa að mæta hér í Keflavík og spila á móti þessi Keflavíkliði, sérstaklega þeir hitta svona rosalega vel. Þá svo auðvelt að falla út úr þínu leikskipulagi sem samt sem maður búin að leggja fyrir og menn gjör þekkja að fara hérna eltingaleg við þá og því miður fyrir íringa að þá hefur Hreggvur og Sveinbjörn þeirra tveira líkil mönnum sóknarlega hafa ekki náð að kannski komast inn í takt í sóknina og á sama tíma að keflingar með 8 frista þá er þetta gríðalegur sóknarþungi og hittir ekki þá er þið fljótir að svara að bræði en það eins vegar 20 mínútur eftir og þetta getur breyst fljótt að ef ÍR-ingar fara að spila betur vörn og stýra hraðanum þá geta þeir náð þessu en þeir þurfa hins vegar að gjörbreyta sínu leik í síðari hálfleik til að verða ekki illa úti hér í Keflavík. Já, við skulum taka auglýsingar og koma svo með seinni hálfleikinn hér að vörmurspori.
Já, það heyrðu við í... Þeir voru hér Erpur og Steini skemmtilegir hér í hálfleik í Keflavík þar sem að þeir skemmtu áhorfendum eins og komið þeim fram Trophy 2 í Keflavík þar sem að Keflvíkingar hafa vænlega stöðu í baráttunni við ÍR-inga. Vekur athygli mína að það er þessi þrír leikmenn í ÍR-liðinu sem hafa verið að bera lið á herðum sér Nate Brown, Eirikur Rönnundarson og síðan Sanja berur með 30 stig hinir í liðinu eru bara með 8. Já, ég meina það kannski saga fyrirháleiks og það sem er já, bæði áhugavert og sakfræðilegt og skemmtilegt og sama tíma leiðilegt í þessu að við erum bara að sé þetta sem margsinnins áður inn í Keflavík að þegar á örlagastundu þá komaði bara brunandi setja mikla pressu og það einhver ógnarkraftur sem rífur inn andstæðingin út úr sínum leik skipulagi. Nate Brown hefur verið að spila frábæla en hann getur ekki borið þetta lið uppi. Eiríkur spilaði vel í fyrsta fjórðung. Var þá með 8 stig. En því miður fyrir þá og Sani búinn að spila vel, búinn að vera að berjast fín vörn hjá honum, 5 stig, 2 fráköst. Hins vegar það þarf bara meira frá allir í liðinu og hjá Keflavík eru allir að leggja eitthvað í pokann. Já, við sjáum hvað er góð dreifing af þessu. Gunnar Einarsson sem er ekki búinn að skjóta mörgum skotum, hann með 11 stigahæstur, síðan kemur Jón Nordal með 10. Og það vekur auðvitað athygli að það eru þeir sem eru að bera vagninn fara fyrir vagninnum í liði Keflavíkur í stigaskorun. Það er sameiginlegt átak sem eru að bera vagninn á Keflavíkurinn. Það eru 5 með trista, þeir eru allir mjög ógnandi, vörninn er mjög sterk hjá þeim. Þetta er mjög góð liðsháleikur hjá Keflavíkurinn. Þeir eru ánægðir þeirra fyrir áætlanir gengu upp, en þeir finnst vera að fylgja því eftir í síðarháleik. Að ÍR-liðið er sterk, gleymum því ekki, þannig að ef stemmingi snýst heim í hafa þá voru það fljótt að breyta. Þegar þarf eins og það að gera það að Hreggviður, 20 stiga maður í vetur hjá þeim, 19 stig, þarf að einfaldlega vera miklu meir ógnandi og hann þarf að hrista af sér þetta, þannig að kvíða, þannig að rit skjálta sem var í honum í fyrirháleik og komast betur inn í hérna leik. Nú, þegar það var hitt úr 8 af... Já, 8 af 16 í þristum, það er 50% nýting og inn í teig er þeir með 11 af 19. Þetta er náttúrulega fáráli hitni hjá þessum mönnum. Já, alveg ótrúlega hitni. Þeir eru 8 af 18 í... 8 af 18 fyrir ekki og 12 af 20. Þannig að þetta er þetta frábær hitni að þeir eru að skjóta hann að 44% þristum og 60% tveggjastöfnum. Þetta er mjög spælandi sem varnamaður, þeir hitt alltaf og það er allir svona ógnandi. Þannig að þú getur ekki, já, yfirsleftir með 15 stóðsendingum sem segir að það er mjög góð flæði og lýs. Hópur hérna er Steini kominn með bæjarstjóra sjálfan, það er ekki flóknar. Ég veit til þín, Stóðsteinn. Já, hér er ég komið með góðan gest, Rafni Sigfússon, bæjarstjóri Reykjanesbæinn. Árni, þú tengist nú þessu körfuboltaliði á Keflavík. Sonurinn er hérna að stíga sinn fyrstu spor. Já, hann er að stíga sinn fyrstu spor, hins vegar tengist þegar við meina bara andlega. Það er bara með þeim hérna inn á vellinum. Já, þú dullur að mæta körfuboltaliði? Já, við erum mjög gaman að þessu, en það er þetta mjög góð lið sem við eigum, bæði Njarðvík og Keflavík. Og strákurinn, þú svona lifir þetta svolítið gegnum hann líka? Já, það er ótrúlega greinilegt, hann hlýtur að hafa þetta einhvers staðar. Er þetta frá þér? Hvaðan annars staðar ætti hann að hafa þetta? Nei, ég gerir nú ekki mikið af þessu, en það er bara sama eins og maður finnur í Keflavíkurliðinu, það er bara einbeiting og ákveðni og þá geta ungir menn náð langt. Já, en hvernig svona upplifir þú þetta þegar lenda undir 2-0 í þessu einvígi og snúa síðan blaðinu svona rækilega við? Þetta er bara dæmi gera svona suðunni sig að þrautsegja, ekkert að gefast upp og þetta er náttúrulega deildarmeistararnir, þetta er jafnbesta liði sem er búið að vera á þessari vertíð, þannig að það kemur mér ekki á óvart, hins vegar er leikurinn ekki búinn og menn verða bara að leggja allt í þetta. Hvaða þýðingu hefur velgjandinn í körfuboltanum fyrir bæjarfélagið? Þetta er eins og menn þekkja, bara mjög sálfræðilegt, þetta er veitur okkur styrk og þrótt til að halda áfram á öðrum sviðum. En með ÍR-ingana, hvernig lístu nú að þá? Búið að vera svolítið þungt hjá núna í þessum og tveimur síðustu leikjum? Þetta er greinilega mjög öflugt lið, en það er svona skýst upp, en ágreinilega sínar niðursveiflur. Þetta er svona sami eins og ég segi, leikurinn er ekki búinn. Það er betra að tala ekki of mikið, heldur bara að framkvæma. En þú vonast þess náttúrulega strákurinn spili síðan, svona setna meir fái starra hlutverk í þessu? Já, ég efast ekki um það, hann verður öflugur leikmaður, eins og ég segi, allir ungi menn sem að ætla sér eitthvað og þeir geta ná langt ef þeir bara leggja að setja mörgum. Núna veit ég að Korriboltundi býða Jóvanni, ef að Keflavíkur er meistari, hvað er ég ætlar að lofa þeim svona í velun?
bara áframhaldandi öflugu stuðningi. Það er ekki spurning. Við leggjum mikið upp úr íþróttum hér á svæðinu og við velunum okkar menn bæði peningum og svona ýmsum umbunum og þannig að það verður bara öflugu stuðningur áfram. Takk fyrir Árni og gangi ykkur vel. Efum til leika strákar. Takk fyrir það. Þarna heyrðum við auðvitað í bæjarstjóra Reykjanesbæjarinn. Hann bæjarstjóri Keflavíkur í kvöld, bæjarstjóri Njarðvíkur þegar að Njarðvík er að spila á. Þetta verður maður. Þetta bara bæjarstjórinn með stóru bjöði. En það styttist í seinni hálfleikinn, skulum kannski kíkja á stigahæstu menn, fáum það á skjáin. Ég sjá við að Gunnar Reynarsson með 11 stig, Jón Nordal 10, Arnar Freyr 6 og Bobbi Walker sömuleiði 6. En Nate Brown með 15 fyrir Íringa, Eirík Örnundarson 8 og Sani með 7 og síðan koma þér Sveinbjörn og Hreggviður með 4 og 3 stig. Villurnar, það kannski forvitnilegt að kíkja á villurnar, þar sjáum við að Hreggviður og Arnar Freyr eru með þrjárvillur og það nú kannski ekki alltaf gott að vera komið þrjárvillur í fyrirháleik en kannski meira áhyggjefni svalið fyrir Íringa Hreggviður komið þrjárvillur. Já, það klárlega, hann náttúrulega feikilega á að vera feikilega mikilvægur í þessu íli. Hann hins vegar, eins og við sáum hér í fyrirháleik, hann hefur ekki náttúrulega sína þann leik sem hann hefði viljað og getur. Og hans hæsta tölfræði er villur á sem stiga með þrjárvillur stig. En það eins vegar vonandi fyrir hann að það sé hann að við fengið sér góð app í sínu hálfleik og hérna komið betur tengdur í síðarleik þess að það alveg ljóst að þess þarf ef ég ætla að gera eitthvað hér í síðarleik. Hvað myndir þú segja að vera líkilatri fyrir Íring að gera strax á uppfart mínútum? Eiga þær að breyta eitthvað sínum leikstíl? Nei, það alltaf búið að segja þetta síðan þetta Keflavíkur kom fyrst upp í úrvalsdeild með Björn Víking og fleiri innanborð sko. Að þeir jafna þetta ekki fyrst sókninni, það væri fínt í fjórðungarskipti eða getur náðið sinni kannski 5-6 stig og svo hægt og róla náðið sinni leik þegar ljóst að sókna þungin og Keflavík verður mjög mikill. Þeir með alls ekki missa á lengra frá sér, það sem alveg að þeir stýri sóknum mjög vel, takki góð skot og endi hverju sóknum skoti, góðu skoti, ef það tekst eða þeir tekið eftir 4 sekund það verður að vera mjög gott til þess, annars í lokin og svo verður þeir að keyra mjög vel til baka. Við sjáum þessa röðu sóknir hjá Keflvíkingum sem oft koma eftir annaðhvort tapaða bolta eða snöggt skot í Íringa að þær eru baneitraðar. En alls ekki að reyna að breyta þess eins og við sjáum smá kafla og það svo mikil tilhneiging til þess. Þetta sennilega mannlegt eðli, þetta rannsakað betur. Það hérna að reyna að breyta þessu strax, ef Keflvíkingar komið þrýst, reyna að svara strax með þrýst á móti. Það náði þessu hægt og rólega niður með sterkri vörn og skipulegum sóknarleik, þá eiga þeir möguleika hér í lokin. Það þeir eru að koma Sveinbjörn inn í leik, þeir eru að koma Hreggviður inn í leik og svo þar það kom einhver óvænt hetja sem kemur hér með mikilvæg rullu í síðara leik. Það eins og það nægur tími. Við sáum það ekki lengra síðan heldur en í síðasta leik sem við sáum í beinni útsendingu sem var einstök og ég endurtek einstök skemmtun. Snæfell Grindavík að þar var 20 stiga munur þegar 5 minútur eftir og það snerist við. Eða 19 stig þegar 6 minútur eftir. Þannig að það miðið er, ég meni þetta er ekki búið og Keflvíkingar þarf að halda haus. Það alltaf frábært þegar að halda þessari nýtingu að vera með að þeir eru með 16 frista í einu leik. Það er einu sem er með að liða með á heilu tímabili. Já, það styttist í að seinni hálfleikur heyrðist. Þjálfararnir að leggja ráðinn. Sigurður Ingimundarson búinn að sleppa beltinu á sínum mönnum. Þeir eru komnir hér til starfa. Já, við skulum ekki fyrirgefa það. Við skulum ekki, og hans þáttur feikilega mikið. Þeir gleymir því ekki að þeir tapa tveim leikjum á DR og ekki rétt styttir frá kemur hann. Og þeir þá reynslu poka. Þetta er náttúrulega gríðaleg reynsla bæði sem leikmaður og þjálfari. Og hann styttir sína leikmenn rétt, hann breytir aðeins gang leiksins og gjör stíður sér innví við frá því að tappa illa til lengjum að vera búin að spila núna já, 2.5 leik mjög vel. Þetta er þetta glæsilega gekkja. Þannig Sani er inn að pressa Jón út á miðju og þetta er náttúrulega bara menn sem eru fluglæsir á þessar aðstæður. Þetta er frábæðlega gekkja Jón og glæsileg sendi. Jón Nordal orðinn þegar leikmaður kemlaði ykkur liðsir komið 12 stig. Steinar undir körfuna, sendir á Sani, góð sending, vel gert og þeir svara með körfum. Þetta er það sem þurfa að gera. Þetta er yfirsók, róleg, engin galsig. Jón sem er stigaktur, þetta er sjöstega maður í leik. Þeirra, sem er að jafna ekki þeirra sko hraðskreiðasta sóknarhjól. En það sýnir hvað liðið sterkt hér á Keflavíkum. Þeir eru einbeittir í að reyna að vilja. Það mikill sigurvilja, þetta er frábær boltatækni. Jón nær frákastinu og aftur nær hann frákastinu en heldur ekki boltanum og ég er ekki að geta þá mikamuninn. Sveinbjörn Klasen. Hreggviður byrjar út af.
Þetta er velgerð. Velgerð, góð hreyfing. Þetta er eins og að byrjaði leikinn með góðu sniðskoti, þessu þarf að fylgja eftir. Það ekki gott, það ekki nóg að taka bara sniðskoti upp af við hálfleika. Steinar Arason byrjar innan fyrir Hreggvið, hann með þrjár vitlur. Það spurning hvað árið þetta hefur á Hreggvið, hvort hann ná að rétt stilla sig. Með því að sitta hér aðeins á bekknum, þannig að jafnaði stillast menn ekki vel á bekknum. Gunnar og þetta góð barátta, velgerð. Fínvörd. Tók hann á mörg skref. Þessi, sennilega réttu dómur, en hérna, þetta svona fín barátta sem þetta. Þetta fínvörd hér, og það sem þeir eru að gera, góð vörd og hægt og rólega að minka hann mun. Sama þetta séu Ringimundarsson í byggjum á sig. Það kemur Bobby Walker fram hjá Sani og skorar. Þetta velgerð. Þetta gerða virkilega vel. Það er skildan Sani eftir bara í fenninu. Og hann fór bara snirtilega fræðunum, það miklu sneggri leikmaður, en Sani á ekki láta kappa sig svona auðvitað. Þetta vonandi bara inn fyrir þessa grifi. Bráninn á Sani og Sani velkjör. Skorar. Velkjör. Þetta eins og alveg rétt við Eriku, þeir eru að fara inn í teig. Þeir eru með hærra lið, þeir eru að fara inn í teig og Sani á að geta nýtt sér þá í uppbyrju. Og maður hefði líka getað haldið að Hreggur eftir geta, en það náði ekki í fyrirhannleik. Ja, þetta voru eitthvað skiptast á korfum, ég geti verið eitthvað starf að vinna muni tilbaka, allir sér að fá upp út úr þessu. Villan á Sveinbjörn. Sani sé átök aftur. Tommy Johnson fer á fyrsta villan á Sveinbjörn. Vítapunktinn. Kom með 60 Sveinbjörn. Tommy kom með 5 stig, 2 víti. Og með huggulegan þrist í þó 5 tilraunum. Hann sá leikmaður sem dregur þessa þriggjastega nýtingu þeirra niður. Með fjórar mislukkaðar þriggjastega tilraunir. Það eru jafnmargar á restina liðinu. Hann skorar af öryggi úr fyrra vítaskotinu sínu. Það eru nokkur í liði keflingar svona ákveðið að enn og aftur úrslakefnina að láta vaksa móttu. Sem er svona lukkið merki en Tommy hefur valið annan stíl, það hver með sín stíl í þessu. Já, hann hittur báðum sínu 58-44, hann 14 stegum munur eins og var í byrjun setni hálfleiks. Nate Brown, Sveinbjörn. Þetta er mikilvægt fyrir Eringa, þeir ná að halda sér innan skipulaðir í þessa 20 mínútur. Sveinbjörn með skot fyrir utan, hittir ekki og Jón Hortal stíkur frá fyrstu. Spjaldabrjótur, þetta átti aldrei möguleika að fara niður. En eru þið fljótið fram, Bobby Walker með skot fyrir utan, hittir ekki. Þetta er villa. Nei, býtum við, hér eru mikil átök. Villan á Bobby Walker. Tommy Johnson er það. Tommy Johnson er það. Hann rauninni hefði átt að fá tvær villur hana. Fekk fyrst villi fyrir að príliði bak og svo fyrir handslátt. Þegar hann kemur að fljúandi eftir að hafa prílaðið bak. En hann sjá við að ég kemli hingar að taka hérna þrist eftir fjóra sekundur. Já, þeir handa fram að setja þetta niður. Þá þeir náttúrulega algjörlega óþólandi góður. Það er höfuðið baka þetta, Sigur Ingimundarsson hefur gert náttúrulega alveg einstakan feril sem þjálfari. Nate Brown. Nate Brown undir korfuna og hittir ekki. Hann er náttúrulega, Nate Brown verður alltaf fram við rúknandi, komið 17 stig. 5 frákvöld, 4 stóðsendingar. Hann frábær leikmaður, fer ekki Hann ekki næsti lætin, en hann alveg glæsilegur fulltrúi þessara íþróttar. Pólstega munur. Magnús Gunnarsson og Jón Hortal. Þá einn á Gunnar Einarsson, Gunnar í baráttuninn, losa sér skemmtilega frá leikmannum og frábært skot. Gunnar Einarsson að spila þennan leik reiki vel. Já, alveg bara eins og besti penni. Vill á Jón Hortal. Þetta kannski, en það sá Björgvin eitthvað annað en ég sá. En dómararnir hafa dæmt þetta mjög vel, þeir lögðu stranga línu í byrjun og fyllt henni og leikmenn hefur farið nokkurn veginn eftir þeirri línu. Þannig að maður, og það erfitt, þeir eru búin að spila, þetta fimmti leikurinn á skömmum tíma og mikið rættur utan. Þannig að það oft verður þá fullmikill galsi og mikið undir. Sani og hann skorar, þetta glæsilega gert hjá. Þetta er ekki fegursta skotið en þetta fór niður og það til skvössu. Tólstig 60-48, sjóknin hjá ÍR hérna Markvissar í byrjun heldur hún var í þriðja, í öðru leikrið það fyrir ekki. Bobby Walker, hann yfir köruna og skorar, virkilega velgert hjá Bobby Walker. Þeir eru eins og alveg rosalega innbyttir í sjókninni, alveg gríðalega keppingar og ÍR er eitthvað þurfa að finna einhvern takk til að eða þá að leggja upp að bæna vonast til að þessi skot var ekki að detta niður. Það eins og marg reyndir í Keflavík, það var margar bænastundir farið hér fram um það. Ekki að þetta, hann er boltanum, þá Eiríkur fyrir utan og auðvitað setur hann þetta niður. Algjör toppmaður.
Svo með 11 stig. 11 stig í honum. Annar þristurinn hans, toppmaður, hann búinn að hjálpa þessu í liði margsinni. Og hér boltinn í Steinar og Keflvíkingar eiga boltan 16 sekúndur eftir að klukkunni. Það kemur svolítið óvart hvað Jón Arnar heldur hreppu út af lengi. Á Sveinbjörn að biðja þetta skiptingu. Hann er ekki að koma inn núna. Hreggur er hann er þeirra beittasti hestur. Með erfitt skot. Hann fyndi þristin gengur ekki Gunnar Einarsson. Bjargvætturinn tekur hans sitt þriðja sóknarfrákast. Aftur ný sókn og þegar Keflvíkingar er að hitta svona vel þá þetta mjög rétt fyrir Íringa, þetta kemur hann fleiri en eitt möguleika. En kemur Tommi skot, hittir ekki og við erum að sjá vörnina þétta staðis á Íringum núna. Ja, þetta kannski bjargvætturinn fyrir Íringa, hann sé að taka mikið af Sveinbjörn, þriggjastega skot. Alveg pottet. 60 hjá Íringum í röð og fer Mikka muninn heldur betur, staðan 68-54. Magnús Gunnarsson og tappaði bolti, Íringarnir á boltanum. Nú, það kemur ekki orða, Keflavík. Ef þeir skora hér, myndu taka leiklega. Þetta er flott! Það var rosaleg tilfrið þarna. En þetta hefði verið mikilvægt og hugulegt. Þetta er vel gert við liðinu hér. Þetta er allir þurfti hægt og rólega. Það minnka þetta kom í 5 stig milli í fjórðungar skiptum. Þá þetta mögulegt hér. Frábær reyfing. Ó, glæsilega gert ekki að þetta áfram með leikinn. Neitt bra. Og þeir eru núna 5 gegn 4 með sókninn Eiríkur hittir ekki og þeir ná frákastinu. Þetta eina fínt skot í Eiríkum. Þetta fínt skot. Meit Brán gerir þarna vel að finnur Eirík. Þeir tekur snöggt og þetta hefur verið mikilvægt að fara niður en það eina leiðin að skjóta. En kemur Tommi með skot og hann hittir ekki. Kipa manninum út af. Já, það hefði ég haldið. Þetta hans 8. þristur og 7 hafa að gefa. Hann gott að taka hann út af við hann brýtir hringinn. Sjá hvað gerist hér. Þá Steinar Arason með þriggjastega skot, hittir ekki, ágætist tilur nú Íringarnir á boltanum. Sani gera þetta vel, hann að slá hann til Samherja, vel gert á Sani, hann búinn að spila hann leik mikið með á fyrir það, þetta villu á Magnús. Já, Neitt Brán fiskar þetta villu á Magnús og þá held ég að komið Jónsson fara verði sem á Magnús Gunnarsson, Ardæn Freyr og Sigurður Þorsteinsson inn á. Sveinbjörn byður stuðning frá Íringum. Og þeir á föllunum svaraði bræði. En er hrekkur út á, hann er með þrjár villur í hálfleik. Þannig eins og er, þú fær ekki villur á að sitja á bekknum, það er engin hægt að því. Þannig að hann má ekki láta manninn heldur brennir um eitthvað. Neitt Brán. Brán með skot fyrir utan. Hittir ekki og Arnar Freyr gerir vel nær frákastinu. Gunnar Einarsson. Neitt settinu þrjáþrista, búinu þrjáþrista í leik, er á sama stað, beintur fram að körfinni fyrir hálfleik. Tíu sekundur eftir að skotflugunni, Vill á Eirík. Vill á Eirík Gunnundarsson. Hann þrjárvillur. Þrjárvillur og Eirík. Simmi svarar hann þreyttur á þessum leiðbeiningum, hann búinn að fara í margar kennslustundir hjá leikmönnum hvað rétt á rangt í þessu. Sem orðin sem lakar besti dómari hefur mikið náhuga að skipta máli. Sigurður Þorsteinsson reynir að rífa sig lausan og hann nær skotinu. Hvað var Sani að gera það? Vel gert á Sigurður Þorsteinsson. Hann er bara að láta taka sig í bakaríð, það er einfalt hann yfir. Sigurður er að bönnum kemur inn og svett kaldur og setur auð. Þetta er alltaf hefur verið ein af sögum leiksins. Það kemur ég að koma með menn inn á og það er allir að leggja í bókan. 60 frá honum. Nei, Brán. Sani, hann með skot, erfitt skot og Keflvíkingar þetta er snöggt skot, þetta er nægur tíma skokkingunni, þetta er skot sem ég vil ekki taka. Það þeir þurfa allan hálfleikinn að spila þess að þeir gerðu hér áðan. Þetta er vonandi bara eina sóknin sem fer svona ekki nægilega vel hjá Íringum. Auðvitað er það fínt að það hittir, en þetta er eins og er ekki hátt prósentustig. Arnar svarar við þrist. 67, enn er þristurinn. Þetta var komið í 8 stig, það var 2 léleg skot hjá Íringum og þetta fer aftur upp í 13 stig. Nú hýtur Hreggur að fara að koma inn á. Steinar. Svo Steinar er heldur ekki að finna takkinn. Hann er ekkert að segja hans ég að kæla Steinar. Eiríkur. Þetta er ekki skot heldur sem vildum taka. Hann er Eiríkur að fara út úr kerfið að gerfið skot. Þetta er allt gott og blessið þetta fyrir niður. Þannig þetta er ekki hátt prósentu skot. Sveinbjörn Kvartin fær lit að kvita á bekkum. Hann er að koma inn á aftur. Með Jón Arnar Ingvarsson fara yfir stöðuna. Hvað er mínútur og 36 sekundur eftir og
Íringar hafa aðeins náð einu stigi til baka í þessum leikhluta, munaði 14 stigum á liðunum í og komist í 8 stig og svo núna 5 stig röð frá Keflvíkingum. Karol Frank Sigurði og svo Kristur frá Arnari. Það var Arnar Freyr Sigurði Þorstensson inn í Jón Nordan. Jón Nordan að snúa á og plata þarna. En hafði ekki hefna með sér Íringar sinni á, boltanum voru fljótir fram. Sendingin yfir á Eirík og Eirík kom með skot fyrir utan þriggjastilegina. Hittir! Eiríkur Örnarsson svo klikkar ekki. Þetta svo gott skot, galopi skot og það fínt að taka það strax. Þetta alveg rétt hjá honum. Eirík kom að spila hennar leik alveg feikilega vel og nú Hreggviður að koma inn á. Svolítið seint að mínu mati, en hann hefur þá bara fín kvíldari. Fín vörn hjá ég. Þrír kvíldari rauð þarna hjá. Og vill á Jón, hann fer bara og sækir þessa villi. Þetta bara sem hann biður og menn fá það sem þeir biðjum, eðlilega. En dóftir græði menn. Þrjár síðustu körfur í Íringa eru fyrir utan þriggjastíðalínu og það kannski getur eitthvað kveikt í þeim. Munurinn komin yfir í 10 stig og Íringa með boltan. Við kemur Hreggviðurinn á og nú hefur hann En núna fyrir hans tíma að renna út ef hann ætlar að standa við stóru orðin. En ef hann þurfir bara að skrifa afsökunar bréf, þið vel með að kanta. Hann eins og búin að eiga frábært tímabil, frábært leikmaður. En hér reynir á Karlsson skúfu. Sveinbjörn Klasen, góður hraði hann að sem við því. Þetta Ruðningur. Skref. Þetta bæði Ruðningur og skref og að. Það hann bara að fara út úr sínu leik. Og það sem skiptir máli eins og Nate Brown að fara yfir hér með rólegum hætti. Höldum okkur inn í því sem við kunnum. Og sama tíma fín vörn hjá Keflvíkingum. Sigurður Þorsteinsson, leikmaður númer 15. Skeiðar síðan inn í undirkörfuna, Arnar Freyr. Það, Bobby Walker, Sigurður. Sterkur Sigurður og gerir þetta vel. Þetta bara mjög góð hreyfing. Þetta bara mjög góð hreyfing. Gott jafnvægi. Tekur svo þetta gott yfir Hreggviði. Hreggviði var að passa að fá ekki sína fjórðu villu og spila ágæta vörn. Þetta bara mjög góð hreyfing og Sigurður. 8 stig frá honum. Hreggviði með skot. Þetta náttúrulega það sem að þarf að gera. Það eina leiðin til að skora að skjóta boltanum. Taka bara alvöru skot til þess að skora. Skjóta til að skora. 10 stig. Jón Nordal 6 sekundur eftir klukkunni 5 Jón Nordal verður að skjóta hittir ekki Hreggviður blakkar boltanum til Sveinbjarnar vel gert þarna hélt vörn Íringa og geta minnkað muninn enn frekar enn aftur hann Sveinbjarnar fara bara út úr sínu leik hann að fara út úr því sem þeir ætlaði að gera það þessa sóknin sem að fara ítla með því síðan leik en heldina fyrkabli það það nokkra sóknin sem að gera þetta Og það eru bara komnir á það plan sem ráð ekki við og missa boltan. Bobby Walker. Þessi mistök eru bara einfallega allt og dýr. Villa á Ómar Örn Sæðarsson. Nú skiptingja á Keflvíkingum Jón Nordal út af og þröstur inn á þessi ungi pittu sem að... Það var 19 stíð síðasta leik, takk fyrir tukat. Já, hún skaut ekki nema tvisar og skoraði úr báðum skotum og öðru fyrir utan þriggjastíðlínuna. Þeir við leikrutin að verða búinn. Arnar Freyr lítur á klukkuna. Það þriggja sekunda munur á skot og leikrutu. Þannig að Keflvíkingar, ég ekki að fá aðra svo opnir. Keflvíkingar alltaf ekki kemur mikið tíma. Og þetta gekk ekki alveg og Sigurður Þorsteinsson nær boltanum. Kemur hún hér á Bobby Walker sem að skýtu fyrir utan, hittir ekki og Hreggviðurnar frákvæmstur. Þetta var þýðingar mikið frákvæm fyrir Íringa. Fær sekundur eftir og Sveinbjörn undir körfuna og skorar. Velgjart, þetta velgjart sem. Á síðustu sekundum leikrutans. Kemur þessi áttastig. Það bara allt annar stað. Það allt annar, það allt annar miði. Það allt annar og það bingo í sal. Já, hérna. Þetta vel gert þeim og fjóru sekundin á að vera brauna upp þetta snirtilega gert þeim, góð sending. Það borgar skot til Gautaborgar. Já, spurningin sali hvort að þessi síðasti sprettur í Ríkisportan næra kveik í þeim. Já, þetta það sem þeir þurftu. Þeir vonaðist til að Jón að Arnar að þetta væri kannski, það væri kannski þeir hefðu svona naga þetta 2-3. Til Gautaborgar. Það ekki þannig. Og heim aftur vonandi. Það vonandi, fyrir hann að Já, gaman að þessu.
Ja, þetta þróaðist í síðarháleik svona að aftana fjóraðingur eins og annar výring og þeir náðu að breyta þessu og vel gert á þeim. Hins vegar voru þetta nokkrir sóknir sem þeir geta ekki verið ánægðir með. Hins vegar feikilega gríðarlegur þetta mjög auðvelt að mjálmum þetta hérna í sjónvarpinu. Að halda þessar einbindi í allan tíma. En þeir hafa að náðu að gera sem ætlaðu að gera. Nú að fylgja því eftir og koma þessi niður í 3-4 stig og þá opnast þetta fyrir lok átökin. Reggvöður setti niður skot. Sveinbjörn náði að setja niður nokkur skot þannig að það allt annars staði upp á teiringnum. Heldur þetta sé eingöngu Nate Brown sem komið 17 stig. Sveinbjörn komið 11 stig. Ja, við sjáum það Svali að í stöðinni 62-48 þá verður það nokkuð viðsnúningur. Það eru þrjár þriggjastega körfur hérna í röð hjá Íringum og þeir allt í inn og konur inn í leikina. Já, já. Þetta fljótt að breyta. Þetta bara 8-8 stig. Það nú að síðustu 10 mínútur af leiknum eftir. 69-61 og Íringarnir byrja með boltann. Nate Brown, Arnar Freyr sækir að honum. Klukkan tifar, 12 sekundur eftir að skotklukkunni. Hreggviður út á Sveinbjörn og hann með skot fyrir utan. Hittir ekki og korinn á frákastinu. Þetta er fínt skotjarn, bara með boltann í teig og Hreggviður, fær gott fyrir Sveinbjörni. Þannig að þeir eðir taka þetta þá, og tapa því, þá það allt í lagi. En mennið ekki að tapa á Lílungskotum. Þröstur og Arnar Freyr. Sigurður Þorsteinsson. Það fyrir þetta að þetta nokkuð breyttið á keflingingum frá því í byrjun og hér kemur Þröstur að nærlega skora. Og þá það Eiríkur inn í undir körfuna og villa. Villa. Ég ekki að spila hér eins og þeir hafa svo oft gert. Þetta að stýra hraðana miklu betur. Kemur Tommy Johnson inn á. Hann búin að taka 8-3 og var hér í þriðja fjórðum. Hjálpaði ég eins og þegar komast ekki Það komast inn í leikinn, það vonandi fyrir hann og kemlaðið að hann náið betri í tökum hans skot. Einn af átta í þristum, sjö stig, tvö frákvöld. Sá, hvað setur hér? 9 mínútur eftir Jón Arnar sem við sjáum hér í byggjinn á svip. Og Márið Íringarnir, Sveinbjörn. Þeir eru að nægja tíma, það einn liggur ekkert á. Þetta ekki gott skot, það bara þannig. Það eru 4 sekúndur á skoklingunum að taka skot. Blessunlega ná frákastinu, menn verða að halda einbeitingu allan tíman og halda sig innan skipulagsins. Sveinbjörn, 8 sekúndur eftir 7 og hefur Sveinbjörn undir korfuna, hittir ekki en brotið á honum. Það fær 2 skot. Já, samt Svali var þessi sókn ansi erfið fyrir Íringa. Já, þetta þetta frábært keflavíku lið, frábært varnarlið og þetta áður erfitt. Og þess þá heldur verða menn að halda sig innan skipulagsins. Og við séð eins og Snæfellsnið og lið sem hafa nála ánda þeir halda sínu skipulagi. Og menn ekki að fara í einhverja kunstu sem þeir kunna ekki. Menn að æfa þá á æfingum og sumrin. Eða fara þá leikvöll í slíkt en það ekki æft á örlega stundu. Þetta fyrsta stíð í síðasta leikvöldan. Og Sveinbjörn hittir úr fyrra skotinu minkamunni 69-62. Arnar Freyr. Magnús Gunnarsson býður á þetta það móti vagnum, þar boltan Eiríkur Örnarsson til varnar. Magnús fari ekki til fulla, það komið þrýsti fyrir áleikann, hann hefur ekki verið ógnandi í sóknu eins og hann kann og getur og Eiríkur stelur til bolta. Rennur hér á vellinum og hvar endar þetta? Þetta fín vörn hjá Eiríkur, Eiríkur nú spila hennar leik afarðu. Það bara gamli taktar sem koma þetta fram aftur, þetta komið 14 stig, 3 villu, 3 stóðsendinga, 3 frákvöld og verið bara leiðtogi eins og hann kann og getur. Sjáum þetta. Maður í toppformi rennur hérna til en Aðeins að vera í þessu liði alinn uppalinn og verið lengi í liðinu og verið þeirra bæði andlegur og líkanlegur leiðtogi mjög lengi frábær leikmaður og karakter þannig að verið mjög ánægt fyrir hann að fara ennþá lengra með dýrlið Hvernig verða með líkamlegi leiðtogar? Það bara með því að sína að fara limaburð, fyrst og fremst. 8 mínútur eftir, 69-62 og Íringarnir með boltann. Hreggviður og Nate Brown frýr, hættir það að fara í skoti, Gunnar Reynarsson kemur út á mótunum, Eiríkur, 7 sekundur eftir að klukkunni, Eiríkur út á Ómar og Ómar fær ágætið skot, hittir ekki og kemur ekki einhvern veginn á boltannum, mikil barátta, Gunnar Reynarsson, hver annar? Það verða gríðarlega mikilvæg, 13 stig, þeir sem leikunnar 6 frákust, enn og aftur kemur hann á mikilvæg mögnablikum fyrir þetta keflækli eins og hann hefur gert núna í 3 ára tíu. Nóta Sani að fara að koma inn á sáum hér vörnina, en Villa, þeir í höndina á honum, og Villa Ómar Örn og Töskók.
Sjáum þetta aftur, hér kemur þetta. Væri í höndinu á honum. Sani inn á fyrir Ómar Örn. Sani komið 6 frá góðis 13 stig. Jónatan bara hvíla hann aðeins núna, hann á að taka lokarsprettinn 7 mínútur og 45 sekúndur eftir. Munurinn aðeins 7 stig. Tommy búinn að setja öll víti niður, þetta rata niður. 5 víti niður frá honum. Fyrsta stig Keflvíkinga í þessum leikhluta eftir 2 mínútur og 15 sekúndur. Þetta eins og mjög klaufalegt. Það Sani, hann verður náttúrulega að fara á staðgeta. Bobby Walker gerir hann vel, fyrir sig út við boltan og setur upp. Þetta er skynsamlega gert hjá honum. Bobby Walker. Tommy Johnson. Sani á tómatunum og hann kemur út í korfuna og leggur hann í því. Þetta gerði hann vel. Kemur sig aftur upp í 10 stig. Það 7 mínútur á réttir. 72-62. Nate Brown Trekkveður fyrir utan Sani 11 sekundur eftir að klukkunni Lungsók nýringa Trekkveður mátti Gunnari, Vittla Gunnar Einarsson Önnu Vittlan á Gunnar Gunnar að gera varnarlega mjög vel að spyrja á móti Trekkveði sem miklu hærri en hann hefur mikil styrk og þekking á leikning Eiríkur Önundarsson með skot fyrir utan, þetta skot. Það hann að taka skot eftir 2 sekúndur, mjög erfið þriggjastæðar skot. Þarna aftur fallaðir í Keflavíkur grifinu, ætlaði sér of mikið og hratt. Það er bara full reyndir í Keflavík, það búið að reyna þetta í marga áratíu. Bobby Walker, Magnús Gunnarsson, Gunnar Einarsson. Magnús með skot fyrir utan, Magnús, auðvitað hittir hann. Læsileg kalla hjá Magnús í Gunnarsinni. Hann var búin að bíða lengi eftir því að fá að skjóta fyrir utan. Og nú hitt hann 75-62. Það bara þolum að það bíður eftir þegar rétti tíminn kemur og kemur sáttir við 13 stig. Nú var það búin að bíða lengi. Ná, Sembjörn Klasen. Vittla Gunnar. Aftur Vittla Gunnar Einarsson. Og Sigur Ingimundarsson hefur áhyggjur af þessari Leikli. Þessari villu, leikli. Ég er ekki að vilja leikli og fá það. En svo alveg við sáum þetta á þenni í þessari stöðu 69. 61 er að fá vítaskot, þá fá þeir möguleika nú að minnka þetta enn frekar. En hvað gerir það verkum að þeir ná því? Það alltaf bara ofurstært Keflavíkur liðið. Þú verður bara að vera með fulla einbyggingu allan leikinn og þetta einbyggingu sóknu sem var ekki ákveðan skilabóð til sinna manna. Sjáum hér aftur Tommy Johnson í velgert 75-62 6-25 eftir að leiknum og Snæfell býður eftir því að vita hvor verður móterinn verður spilað hér á laugardaginn eða í Stykkishólmi Nate Brown Sani undir körfuna frápa vörðu Jóni góð vörðu Jóni Nordal og það þvælir hann Sani afar einkennlega skot sem átti aldrei möguleika fara niður þú taka það í nægan tíma þetta mjög skynsala gert þannig að Gunnar Einarsson setur upp þetta fá ekki gott skot strax og hvað gerir Gunnar Einarsson þessi gæði náttúrulega algjörlega 78-62 og með 4-3-16 stig Þessi maður er náttúrulega, þetta verður ekki ástæðalausu 3 ári rauðu, hann var varinn, heila Keflavík. Þetta góð sending á Hreggviði, en sáum aðan Gunnar Einarsson róaði stofnarleikinn yfir, létt boltan ganga, fékka síðan aftur 3 þriggjastjóð. Þetta náttúrulega
afar mikil þekking á leiknum. Þetta feikilega vel gert. Þannig að þetta ekki bara hlaup og læti og kemli eitthvað, þetta líka mikið legu. Þetta gríðarlega vel gert að Gunnari. Hér var einhvern veginn svona fjórið viti, við tókum getur í hverða var. Sunny. Nei, ekki ferða góðan í. Við erum að sjá að þetta farið að reyna á írliði auðvitað, við erum búin að vera elta keflíking allan tíman. Komast svona með pennar í dyragættina en ekki náða að fara alla leið. Stígur á línuna mentala. Þetta alltaf varu að verðir að menn í of stóru skóm. En þetta búið að vera En aftur, það eru 6 minnir eftir ára, 19 stíða munur síðar. Við sjáum Eirík að ELE svona, það við það að brotna. Fjórar villur og Eirík Gunnundarsson. Það fari ekki nema 5 mínútur og 43 sekundur eftir. Þetta nokkuð neginn sjá tímið þegar Snæfells liðið small í gang. Það glemir því ekki að kemlingar á haldið í Eiríkum undir 80 stíðum í 5 síðustu leikum. Og þeir eru að nálgast 80 stíðin hér í þessum leik. Kefningan gerir þetta skynsilega, taka þetta nægan tíma. Hot Tommy, hittir ekki. Hann eins og er ennþá að æfa þessi þriggjastæði skot. Það ekki verið betra að gera það bara í morgun. Já, gefa sér hann tíma það. Þá var þannig fyrir næsta leik ef til hann skemur. 1-9 fristum. Já, kemur neitt frá hann. Býðum að taka bóttunum. Sembjörn. Sani, Eiríkur, nei. Þetta skrýtins upp. Já, gengur hægt, Sveinbjörn og Villa. Águnnar Einarsson, þá var hann farinn að velli. Ekki rétt. Var þetta ekki 15 villan Águnnar Einarsson? Nei, fjórða. Fjórða villan. Já. Hann eins og er búin að spila þetta eftir feikilega góðan. Alveg gríðalega vel, bæði vörn og sókn og farið fyrir sínum önni fristari fyrir áleik sem kveiktu í Keflavíkurliðinu. Og þetta náttúrulega maður sem stendur við orðinsinn. Á við saman skotinu og yningunum eru ekki góð í þessum leikluta. Það örvænting í þessu. Hvorug fer niður. Þeir eru aðeins búin að skora eitt stig í þessum leikluta. Eitt stig á 5 mínútur. En nú voru farin í svæðisvöld, aftur 2-3 svæðisvöld, en þeir eru... Tökum það ekki voru keflaðið, þeir eru búin að spila hana við leik mjög vel, mjög góð liðsleikur, það engin einn maður sem hefur kannski borið vagninn en þeir eru allir búin að sem heitlið, gerð þetta vel. Og Jón þar meðan dælinn, þeir eru búin að spila hana feikilvel, 12 stík, 7 frákust, drengurinn, frákust að hæstur. Já, við þarna Sveinbjörn Klassen skoraði fyrsta stíð í þessu leikluta, síðan ekki söguna meir í Jóníku. Þannig keflæk er þetta þessi gamli keflæk við kjarni, Gunnar og Jón og félagar og Maggi með 2 þrista. Og það var haldið og hann aftur sína miklu yfir og setju upp þegar þess þar. Þannig eins og þar átt að leggja fullmikið krydd á þessa sendingu. Gunnar ekki ánægði með félagar sem þarna og leiðbeinur honum. Bergsku brekja á Magnúsi. 10 sekundir eftir að skotbúkunni á Keflvíkingum. 4 mínútur og 42 sekundir eftir að leiknum. Og við erum komin í 16 stig. Gunnar. Magnús vel utan að velli, hittir ekki í. Það eru þetta skotar, tími var að vera numur og hver vinnur frákvæmst hennar Gunnar Einarsson. Þetta er skot eins og Magnús hefur tekið 12 metra færi eftir náttúrulega. Og Tommy Johnson, ekki gott skot í honum. Ég ekki að fá bóttar. Þetta að verða ágætið skotfæðingi honum fyrir vandalega úrslita einvígi gegn Snæfelli. Neil Brown, fallegur snúningur og vinstri handaskot þarna, Geigar og Tommy Johnson nær bóttanum. 4 mínútur eftir. Árið 2005 náði ÍR forskoti á móti Keflavík, komst 1-0 yfir mjög óvænt en Keflavík svaraði svo með þremur mjög góðu leikjum. Já, sjáuði þið þetta! Töffarinn maður. Gunnar Einarsson. Maður leiksins, enn og aftur maður leiksins. Frábær leikur hjá honum. Hreggviður, hittir ekki úr góðu færi. Þetta gegar aðeins eitt stig hjá Íringum í þessum leikluta. Ótrúlegt. Jón Nordahl.
Nú kemur Hannes skot yfir út og nú hittir hann. Það hlaut að koma. Ef þú skýtur nægilega mörg og þriggja skotum þá fer 1-1 yfir. Þeir eru kátir núna Gerðingar. En því miður fyrir Hreggi þá var of mikil orka í bréfaskriftir fyrir þennan leik. Fjórir þristar Gerðinga í röð. 84-62. Þrír frábæri leikir á Keflavík. Þeir eru 2-0 undir eftir að kalla mann. Litlið þessar hérna, 22. stegar munið, 84, 62, frábær stemming. Já, það ljóst að það verður suðurnesjalið í úrslitum held ég á þessu Íslandsmóti. Það eru 3:30 eftir, en ég held að það sé svona ekki rétt að gefa í einhverjum einhverjum möguleika. Þeir eru búin að vera frábærið þessari keppni, við skulum ekki taka það af þeim. En þeir náðu ekki að klára Keflvíkinga þegar þeir kannski höfðu tækifæri til þess og gott lið undanfarin ára deildarmeistarinn þeir láta ekki bjóða sér slíkt tvisvar. Já, þeir náttúrulega, ég hafði kannski finnst þeir lögði hann að kefla ekki óvænt á fyrsta leik á heimavelli að miðin þeirra eða stóri möguleiki var kannski síðasta leik á heimavelli í Seljaskóla en þeir þoldi ekki þá pressu og lenda hér einfaldlega á móti gríðarlega vel skipulögu og mjög hungru Keflavíkurliði og Gunnar Einarssyni með 19 stig búin að hitta á 5 þristarskotum af í 6 skotum Sjáum enn og aftur þeir fyrir munið að skora í hringum þetta alveg ótrúlegur þessi leikafli þá kemur sendingin á Gunnar Einarsson og hann skorar 21 stig hjá manni leiksins stórleikur Gunnar Einarssonar Bæði maður leiksins og vinsælasti drengurinn. Sætastar stelpan á mælinu. Já, kemur Ólafur Jónasinn á. Smekkur mannaðinn og missjað. Heppin hata kemningin endur í höldumóttanum og þá kemur Gunnar. 23 stig hjá Gunnar Einarssyni. Hann hefur ástæði til að brosa. Sjáum þetta er aftur. Það var þetta hefnum við þessu botti fór í dómaran. Ég kemur sendingin á Nate Brown hættu eftir hún. Það alltaf þannig að Gunnar Einarsson búin að kippa þessu í erlið úr sambandi. Þannig að sjá að það hafa verið orðaskipti. Hann hefur gert þetta svo margsinn í sýnslagjarninni að taka mönn. Við getum kalla að þaugum með úr sambandi eða hvað sem En hann gerir þetta betur þeirnum flestir aðrið. Það bara einfalt að hann ekki. Og hann hefur staðið við það maður. Skotnýting hans að þetta aðbara skoði þessum leik. Nei, hann má ekki helvunum því að þetta skot var aldrei á körfuna. Sveinbjörn Klasen. Jérík ekki skora núna í einhverju 7 mínútur. Og vill að... Keflvíkinga. Og þetta líka sem enginn þetta keflækulið þegar að það verið finna blóðlykt og anstæðingur norðinn máttlaust á taka þér gjörsamlega og rotan. Það komist einhver 10-11 stig í yringar, missa aðeins einbindingu, þá halda þér áfram og í anda þessa hús þá slátra þér við komum til liðið. Það bara einfalt þannig. Sveinbjörn, eini maðurinn sem hefur skorað fyrir þá í þessum leikluta. Bæði skotin að fara niður. 64-84. Sveinbjörn Klasen með einu stígin, 3 stíg í ringa í þessum fjórða leikhluta gegn Keflvíkingum. Það deildarmeistararnir unnu flesta leiki í vetur. Á móti liði sem var í 7. sæti, sem var ekki nægilega stöðugt og í úrslitakeppni heldur ekki. Að þeir að spila hérna frábærlega að fara í úrslitin enn eitt árið og núna á móti Snæfelli. Það verður ofboðslega áhugavert inn í Snæfell sem hann áramót sennilega verið besta liðið. Núna tapaði þessi einu leik í úrslitakeppninni. Og eru í feikila vel stendur núna. Það einn í verður rosaleg. Það verður algjörlega rosaleg. Fyrsti leikur á laugardag. Sigurður Þorsteinsson skorar úr seinna skotinu sínu. 85-64. Og Nate Brown með skot fyrir utan. Hann hittir þristur frá honum. Hans Fjórði þristur, hann búinn að spila eins og mjög vel, 20 stig. Það hefði bara þurft, bara heildar mjög þéttan leik í yfirliðinu og það hefði bara ekki verið. Og þeir eru ekki ráði við hann að mikla þunga frá Keflavíkurliðinu, bæði vörn og sókn.
Já, vill að Það sem við sjáum frá keflaginleginu þeir hafa ekki Það tók ekki kafli hana í þriðja leikluta Þeir var ekki með fullt reymyndi um Gunnar Einarsson fyrir að velli frábær leikur í honum Frábær leikur í honum Sigfús Arnarsson inn á konur Árna Sigfússonar Bæjar stjóra í leikinn bæ Magnús Gunnarsson Þeir eru með Axel Margeirsson inn og líka þannig þeir eru að setja Það þeir sem sig er náttúrulega hugsa núna hann bara hvíla sér að menn fyrir næst áttu það hafa verið þjætt spila, þeir spila á laugardag, mánudag, fimmtudag að minnstakosti Já, nú eru komin nýjir menn í inn á þá kemur Sani með skot, hittir ekki Ólafur tekur frákastið og Nate Brown að sjálfsögðu settur hann þetta á nýtt Nate Brown 70 stig hjá IR 21 stigs munur Magnús og sjáum fín tilraun og Sigurður Þorsteinsson fær aftur frákastið og hvað þarf að taka mörg frákast Sigfús nær boltanum, sendin hér út og þá fröstu fyrir utan Nú engin ástæð til að hitta það þurfti fyrir áleik og þetta tíminn sem menn líta til að brenna skotum og klára það Á mínúta eftir að leiknum Þetta ótrúlegu viðsnúningur í þessu einvíð að ég með sangjarna og góða sigra tvo leiki svo þessu algjörlega snúist við leik þrjú og keflið ég búin að vera með mikla yfirburði í þessum fremur leikin heldur betur það gríðalegu viðsnúningur en það eins vegar kannski verið keflið að þetta geta ekki liftir á móti Snæfelli og Snæfelli einfalda það sterkt við sjáum það og stekla mikið við sjáum það móti Grindavík og þeir Þeir nýta sér það möguleika sem þeir fá. Þannig að þeir eru ekki að falla á þessu bræði. En ég engar eftir þær í hendina búin að eiga ljómandi tímabil, endi í sjöunda sæti úrslitinn á móti Káru og mjög skemmtileg og þetta einu múti keflaug er mjög skemmtilegt og að maður hefði vilja að fá jafnari leik hér í fimmta leiknum. En þeir eins og það gert vel fín umgjör á leikjum heima hjá þeim. Fjöldi árata hér sem að fylgd þeim og þetta bara vonandi fyrir þá. Vorbóði fyrir næsta tímabil Hér mista kemling ekki boltan og það kemur Sani Það breyður boltar úr í og þetta bara reyfir ekki við mönnum á þessari stundu Sali Birgur Nei, þetta bara svona hressandi trótta Núna þetta að koma fyrir leiknum Hér mista kemling ekki boltan Þeir eru auðvitað að Tepla ungu mönnunum sínu fram, gefa þeim einhverja mínútur, Ólafur með skot, þetta er varir. Furðu hægt skot. Það er eins og að réttu bæði að gefa þeim reynslu og líka þá að hvíla lykilmenn fyrir komandi átökum. Ja, Axel að skora. Axel Margeirsson, gerir þetta vel. Axel Margeirsson, fyrsta karfur hans. Þetta er eins og að uppbreyta mikla efna hér í Keflavík á ófrjótandi lindir, ungu körfóttamenn. Það frábær stemming og þetta næsti leikur á laugardag. Já, Nate Brown. Kaup fá sér miða í tíma. Nate Brown lætur leggur boltabara niður. Þeir játa sér sigraði í ríkar. Klukkan, leiktími rennur út og það ljóst og það verða Keflavík og Snæfell. Þeir mætast Keflvíkinga sigra með 93 stigum gegn 73. Ég held að við getum sagt Svali Björgvinsson, Sanger, Sigur. Við skulum fara aðdungum að Þorsteinn Gunnarsson kominn í sambandi einhverja. Og sendum boltan yfir á hann. Jó, Arnar, ég kom með Jón Arnar. Þetta var náttúrulega mikið munur í lokinu, en svona þú horfir heilt yfir þessa seríu. Þú lítur, getur ekki hann að vera svona stoltur af þínum mönnum. Ég sko, við erum alltaf í þessu til þess að vinna og við erum grautfúlir með það. En hins vegar, þá get ég verið stoltur af því að menn eru búin að spila þessa úrslitakeppni framan af mjög vel og við höfum sýnt að það ástæða þess að taka okkar alveg. En hver þá munurinn á tveimur fyrsta leikjunum og síðan setni þremur? Af hverju ráðið ekki við Keflvíkingana? Sko, við erum náttúrulega með lið sem að tapaði fleirum leikjum heldur unnum á í vetur og þar leiðandi erum við náttúrulega ekki með
skallalaust lið og það eru kloppur í þessu hjá okkur. Til þess að við eigum í þessi bestu lið, svona leika til leik, þá þurfum við náttúrulega að hafa að hlutnir að ganga mjög vel upp hjá okkur. Við þurfum að fá gott framlag frá öllum og góða liðs, gott liðsframlag og hérna, við hérna, það gekk ágætla móti KR og fínt til að byrja með, svo svona bara hérna, förum við að ströggla og sjálfstrausti fer frá okkur og hérna, þá svona vantar eitthvað ekstra. En Keflavík Snæfell, hvernig fer það? Það ómögulegt að spá því. Ég meina Keflavík spila mjög vel núna og Snæfell búin að gera það líka núna lengi og ég held að þetta verði bara mjög spennandi evi. En allavega bjartir tíman framundan hjá ÍR-ingum. Já já, ég meina eins og ég segi, ég meina við bara erum sýndum það núna í úrslitakeppninni að við erum getum ýmislegt og þó við séum óánægð með hvernig þetta endaði núna þá hérna býr eitthvað í þessu. Takk fyrir Jón Þar. Og Sigurður Ingimundarson, þjálfari Keflvíkinga, hann hérna ekki langt undan og að búa að skvetta yfir hann. Sigurður, liðin til hamingju með þetta. Hvernig líður nú eftir þessa hörkurimmu við kláriði í átaleik? Erum við vel hérna frábært hjá okkur að vinna þetta mjög góða lið eftir að þeir voru konni 2-0. Ég hérna ætla að rósa ÍR-ingum virkilega fyrir frábært lið og gott lið. Og hérna ég bara mjög ánægður við höfum unnið á. Og við sýndum þvílíka karakter síðustu þrjá leikina að ég bara get ekki annað að vera ánægður með mína menn. Ja, þú er með titti naglann á höfuð, það karakterinn sem þetta snýst Þú ert með frábært körfuboltalið og það bara að rífa upp andlega, það sem gildir. Já, já, í svona alvöru seríun þá hérna þetta rosalega mikið að ná að stilla sig inn á leikinn í hvert skipti og hérna okkur tókst það en við verum að gefa öllum þessi liðum þessi deild er náttúrulega búin að vera ótrúlega góð og mikið af góðum liðum þannig að nú eru bara tvö eftir. Það eru menn sem að stíga upp svona þegar þú ert að halda Gunnar Einarsson hann var frábær í kvöld. Hann spilaði mjög vel og hérna báðum megin á vellinum og búin að spila mjög vel undanfarið og enn eitt dæmi það að við þurfum aldrei sömu mennin endilega sem að stíga upp fyrir okkur og hann hefur svo sem gert þetta 100 sinnum áður þannig að hann kann þetta. En nú býður Snæfell fyrsta rimman á laugardaginn. Hvernig líktu nú það? Erum nú hérna tökum okkur smá tíma og klárum þetta og núna fyrst hefst alvaran. Núna eru komnir í það sem að skiptir öllu, það er úrslitakeppnin og Snæfell þar, það er gott lið og hérna nú tökum okkur tíma og undirbúum okkur undir það. Takk fyrir Sigurður, gangi vel. Yfir til eitthvað þrækvara með hann. Þú stóðst ekki alveg stór orðin hérna fyrir leikinn. Þetta náttúrulega fyrsta lagi sko, það náttúrulega vinna lið sem lið og lið tapa líka sem lið. Þannig að sko, þetta náttúrulega var fyrst og fremst liðstapinn í kvöld og náttúrulega gríðarlega erfitt og við erum allir og ég er sérstaklega niðurbrotið maður bara. Þetta búið að vera áttaleikunum móti KR áttaleikur núna. Eru þið ekki með nóg mikla breidd til að klára svona? Þetta er náttúrulega skelfilega erfitt að hérna að vera með komið með litlu tanna inn fyrir dyrnar, búin að sigra KR samfærandi og búin að taka hérna 2-0 á móti deildarmeisturum, öflugum deildarmeisturum og taka svo ekki sko einn leik að þremur hérna í síðari par seríunnar. En það verður að viðurkennast að Keflavík spilaði alveg feikna vel á þessum síðustu þremur leikjum og það var bara betra lið sem manninn í kvöld. Já, þið réðu illa við og þeir voru öflugir í varnarleiknum. Og voru með öfn og varnarleik og svo náttúrulega hittuðir sko, ég þarf að sjá statistik sérna eftir leikinn sko, það var allt saman ofan í sko. Þannig að það er erfitt að keppa á móti svona rosalegri hittni sko. Þetta lítur samt að vera svona uppreist aðra svolítið fyrir körfuboltinn og ÍR að koma svona langt. Það sjálfsögður náttúrulega, það er náttúrulega heilmikinn hlutir að gerast og við erum bikarmeistari fyrra og komumst núna mjög langt hérna. Eins og segjum við litlu tanna sko inn fyrir en komst ekki lengra henni í ár og það er komið mjög mikil uppgangur hjá okkur þannig að sjálfsögðu náttúrulega erum við svektir, gríðarlega svektir og hjartaði gjörsanlega í buksunum sko að hafa tapað hérna þessari seríu en þetta er það er mikill uppgangur hjá ÍR. Takk fyrir okkur, gangi vel. Og hér ekki langt undan er Gunnar Einarsson fyrir Keflvíkinga sem átti sannkallaða stórleik. Það held að það fari 7 þristar af 8 niður hjá þér.
Já, ég klikkaði þarna á milli í lok annað leikluta. Já, þú manst það. Hann var helviti erfiður. En þú brostir út í bæði, þetta var náttúrulega alveg stórkostlegt að klára þetta svona. Þið burstist á þrjá leiki. Já, já, nákvæmlega. Við bara hvað segja, við bara rýfum okkur upp á raskatinu. Gerðum þetta bara eins og kallt mann núna. Siki, engin mynd að tala um karatinn sem í liði og einhverjum sjósætturum lélega móral og eitthvað svona, en það bara bull. Algjört steypa. Það flottur móral í þessum liði og það bara gaman að koma hver einu stæfingu og þetta bara flott. Íringarnir, þeir reyndust ykkur erfur í tveimur fyrstu leikjunum, en svo þegar þið kerðu upp hraðan og börðu svolítið á þeim, þá var þetta aldrei spurning. Já, já, við náttúrulega, maður að segja, kannski vorum að spila vitlust á því fyrstu tennleikjunum. Við vorum að flakki svæði og svona yfir í maður og mann og það gekk betur í maður og mann. Við spilum síðustu þrjáleiki í maður og mann og sér árangurinn. Já, en þið eru á heimavelli með frábæra áhorfendur, reynslu mikið liði, þetta var aldrei spurning. Nei, nei, ekki í dag. Ég fann það bara að ég labbaði hérna í húsi, ég ætti að dreigja stóli. Þetta er bara einn af þessu dögum sem allt eftir honum, sem hún gerðist. Og þú búin að vera mikið svona bekknum en fest að byrja núna, það er kannski svona líka kveiksvöld í þér? Jú, jú, hann ætlaði bara að sýna mig það traustna sikið að ég ennþá í fullum gýr bara og já. Hann sýndi mig það í dag og síðustu þrjá leikjum og þið sjáðu árangurinn. Snæfell á laugardaginn, hvernig lístu það? Bara mjög vel, taka mikið til. Búin að spila við á núna þrisvar í úrslitum og alltaf er eitthvað bara saga fjör. Já, þið hef alltaf klárað það. Leikið tvisvar til úrslitum titilinn við á hekki og klárað bæði skiptin. Við höfum ekki rétt og bara skemmtilega rimur. Og það bara veistla framundan í korfboltanum áfram. Akkurat, taka mikið til. Takk fyrir Gunnar. Yfir til leikastráka, þið kláruðu þetta. Já, takk fyrir það, við förum að ljúka þessu en kannski aðeins að það á skjáin stigahæstu menn þar sem að Gunnar Einarsson með 23 stig að með 7 frákost og tvær stórsendingar hitti úr 5 að 6 stigum sínum fyrir utan skotum sínum fyrir utan þriggjastigalaun að segja þetta hér, Neitt Brán stigahæstur Sali Björgjusson svona í blálokkin Íringarnir áttu á tímabili möguleika og saxa á þetta en við sáum að reynsla Keflavíkurliðsins kom þeim heldur betur til góða. Já og bara þekking á leiknum, alveg frábær leikur hjá þeim og hérna mig langar að taka undir þessi Gurra var að tala og Sigurur að Íringar með mjög gott lið og skipulagt og þeir hafa gert vel í þessu úrslæmi þeir náðu ekki að gera það sem þeir ætlaðu að gera en eins og að lenda þeir hérna móti feikilega sterku og vel skipulagu Keflavíkurliði sem komið mikla stemmingu sín megin fyrir úrslæðinu við á móti Snæfelli þannig að það verður svakar þeim en það verður líka sýnt að þetta er lið og það eru fjölmargir einstællingar sem geta tekið á skarið þannig að það verður rosalegt einnví. Já, það verður rosalegt einnví að sjálfsögði beinni útsending á Stöð 2 Sport. Við förum að ljúka þessu fyrsti leikurinn á laugardaginn í Keflavík í þessu húsi og ég viss að Siggi Þorvalds og Hlynur Bærings bíða spenntir eftir að hafa fengið pínulítið andrými til þess að hvíla sig að væntanlega horta á þennan leik í kvöld og ætla sér væntanlega að mæta hingað dýrvitlausir. Ljúkum þessum, þökkum ykkur samfélgina, verið sæl.